Rak? Rak. Ty, Grucha, jak chcesz, to jutro możemy zagrać 6 na 6 Junkertown, bo jest w tym Pany, możliwość muszę się wygrać przywitać z YouTube'em. Cześć, witam was serdecznie No, na poczekaj. kanale Ciupiałem po naszemu, to ja, wkurwiony Nanek. Pogromy se chwila, bo mi dzisiaj wybiło. Trzeba się trochę powkurwiać, siema TF Gatek. Siema wszystkim. Czekaj, bo mi zaś kurwa Twitch coś nie działo. Ile osób jest? Nic na razie. To jutro możemy zagrać 6 na 6 Na razie nic, czekaj. Coś muszę te ciurstwo kurwa do... Pany, To można ciupać kurwami. Ty, oglądam ci twojego tego streama i jest bardzo dobrze. Ja? Czekaj, obejrzę. Mhm. No, Płynnie jest wszystko. płynnie już jest 2-4 roz... Już kurwa pominięte klatki już w dół. Och ty mendo parszywo. A to jak pominięte klatki, to wina internetu. Ja internetu chłopie. Jaki tu jest internet? A tu ja rozumiesz przeciąg. Okej, coś ładuje. Coś tu kuźwa setting. Powiem ci, Nanek, ja tu oglądam cały czas i potem jak żeś powiedział, że zgubiło jakieś klatki, ja tu nie zauważyłem, żeby coś zgubiło. No ale ja widzę średni czas renderowania klatki 2.0. Kurwa mać. Tak wiesz. Czekaj. Kaj tu mamy coś bliżej. Kurde. No, Czekaj. zaraz chodzi. Bez tego. Coś tu nie działo mi. Coś mi tu nie działo. Coś nie działa? Wiadomo go gnoja. O, widzę, że Unravel kupiłeś. Ja. O, ja tu widzę, że już masz łapkę w górę. Ja? No. Ale to co za szaleniec. Nie wiem. Ale mi coś Twitch kurwa nie chce się odpalić. Co by to było? No. No kurde. Hunter, ty kurwa jebana. Dobra, graj to szybciej ty pedale. To Huntera grasz? No.
A, co tu jest grane? Dlaczego? No Twitch mi coś nie odpalał. Offline, offline, offline. A mu w dupę. Co nie? No. A, czekaj. Jest, tu jest. Aneka, ty z jakiego telefonu korzystasz? S5. O, Czekaj, i mów oko, no. Chcę obejrzeć tak fajnie. Ja ci powiem, że co ten QR T7 podobał mi się. To dobrze. ile dałeś? Co, 250 pewnie dał. O! Jakiś Stefan. Nazwiska nie przeczytam, ale bardzo popularny. Widziałem to. Widział moje poprzednie streamy i zostawił suba. Bardzo dziękuję. Polecam się na przyszłość. Zaraz się człowiek lepiej czuje. Dobra. Kurwa, puszczą te ciulstwo, ja pierdolę. Najwyżej mi kanał zblokują. Ty, Jeszcze ale tego nie wiecie, że puściłeś? Co, nie, jest już puszczone streamy, no. Grucha, No ten. Grucha. Wiesz jaki to był Stefan? Nie. Stefan Kutas. Tak się gość nazywał? No miał takie ten. No masz. I co z tego, no? Miał sobie takie to se miał, nie? Stary, ja znam gościa, który ma na nazwisko Wyrwicipka. No i dobrze. Mojego taty kolega miał tego. Piździcki. Czekaj, bo oni coś gadają, zaś nie słyszę, kurwa. Moja mama miała tę koleżankę, która miała na nazwisko Cyc. Cyc to jeszcze pół biedy. Wiesz? Czekaj, jak tam statystyki. Kurwa, i tak. Pominięte klatki z powodu opóźnienia renderowania 2, a z powodu opóźnienia encodera 32. Kaj się to opóźniło. Ty, ale na streamie jest wszystko super. Ale kaj mi się to kuźwa opóźniło. W pierwszym miejscu. Po prostu masz kilka sekund później. Cholery jasne takie. Streama. Nie, to tam, że błędy są w klatkach, wiesz? A ja tu nie widzę. Ja YouTubie cały czas oglądam. Czekaj, jak włącza gra, to obejrzyj, co się dzieje. Ty, a skąd ty, żeś aż 6 lajków zebrał? Nie wiem. Już ci muszę dać dislike'a, bo to nie Ej, będzie ty, dobrze. ty. Nie no, żartuję, ty. Ja ci dislike'a. Jednego z lepszych youtuberów na polskim YouTubie. Fajnie. Pan powinien Dobra, też włączam mieć milion tą subów. serifę i sobie idę do ciebie na live'a. Masakra. Masakra. Co? Co? Zostawiamy mu dislike'a. Próbuj. Nie. Cały milion. Nie no. Wybór napisów. Chińskie se wezmę. kolega. Co? Może chińskie, kurwa. Bonwutow. Cześć chuju. Cześć ty skurwysynie.
Masz też kutas. Napisał mi cześć ty chuju. Ej, jak tak można? Powiem ci, Wiewiór, tak, nie zostawiłeś nawet lajka ani dyslajka na moim filmie. Jestem ci No. mega wdzięczny, wiesz? Super po prostu. Cicho być. Cicho. Powiem ci, Nanek, że już masz 7 lajków. Ty, jak on szaleje. Cześć, ty chuju. Ty, ale ty, ja sobie nie robiłem jaj, ty naprawdę robisz się profesjonalny star YouTuber. Czemu? Tutaj masz top napiwki, tu jakieś info. A co ty myślisz, kurwa? To co? Ty, a weź mnie tam napisz, że pozdrawiasz FGA. Ale jeszcze donacji nie dałeś, to. Ty, ja ci dałem, a mnie żeś nie pozdrowił. Jak nie? Pozdrawiam cię. Cię opie zawsze pozdrawiam, rozumiesz i reklamuję. Masakra 27. Jesteś tutaj. 2 złote. To jest, rozumiesz, o 20 zł. Aha, Nie, dobra. żartuję. To jak przyjdzie Żartuję. przelew mi na za ostatniej robocie, to ci powiem Nie, takiego żartuję. porządnego donate'a, że aż My, poważnie przecież ci my mamy razem taką umowa i ten. tak. Masakra. No co tam. Ty zarobisz 8, ja zarobię 8 i wyślę mu 16. Jestem ciekawy, co by zrobił. Powiem ci tak, ja myślałem nad 20, ale jak mówisz 8. 8 to ja mogę mu od ręki wysłać. Ale co 8? Co? Halo? Co wy chcecie mi 8 wysłać? O Boże, dobra, Teraz to to 16 jest, to chyba jest. łącznie. Zaraz ci powiem, ile ja ci mogę wysłać. Bo tu masz strasznie dużą prowizję, To przez jeśli ten, chodzi o przez SMS. ten mi poślij, jak się to nazywa? Z PayPala, tam jest znikomota. No to ja musiałbym z tego, z konta swojego na telefonie, musiałbym wysłać na PayPala, a tam też jest prowizja. Aha, To ja ci mogę wysłać, i co jest grane? Co on zaś kurde bele mi czuje do cholery, że rozumiesz takie opóźnienie. 8 ziko. To jak? Dajesz grucha, ty pierwszy, ja drugi będę No, wysyłał. jakieś takie głupie te możecie dać. Teksty. Bo od 3 Poważnie? no, od 3 zł czytam. Okej. Ty, to ja wtedy tylko o złotówkę, no kurna mać. Zaawansowane ci zaraz puszcza. Ja, monitorowane i przesyłane, tak? Czy tam. Gocha, gocha, o. Czekaj, ale czemu kurwa ten Twitch mi nie chce chodzić? Co, nie wiecie? Tak. Przypadkiem. Nie wiem. To może wina Twitcha. Czekaj. Cescare. Nie, to nie San Diego i no. Czemu to do cholery nie jest alfabetycznie? Ping, ping. No i ten. Gdzie to jest? Było to przed chwilą. Tu jest. Aha, takie buty. O ty mendo. Mm. Tak, co powiecie jeszcze ciekawego? Dobrze.
wy sobie jaja robicie. Kiery to lubi kotlety Nanka. Kto tak napisał? No kto? Jeden z was, kto? Czy... A ja nic O, takiego o, nie wysyłam, od gdzie- razu mówię. A, gdzie tam? Gdzie byście tam? Okej. MASA KRA 27 zostań na YT z kim ja Byte grą w grę 3 złote. A, dziękuję. Dziękuję. Ja proszę bardzo. Z kim ja będę grał w grę? Będziemy grać chyba jeszcze. Chyba, że mi zaś wybije, nie? Ej, to jest to nie tu. Jedyny jakiś problem to mi suby nie pokazuje. Ale Nankowi jak się od razu mina uśmiechnięta jest, od razu mówić. Ja jest zawsze uśmiechnięty. Chyba, że mi wybije. Ale powiem wam, że dzisiaj mi kuźwa myślę, że mi krew anielsko zaleje. Czemu? No kuźwa, No bo ten laptop. chcesz coś, rozumiesz, ustawić? Ty, masakra? To. A powiedz mi, skąd No. ty pozyskałeś, rozumiesz, ten klucz, ten kod z Twitcha? Ej, to tu je. Nie, bo ja nie wiem. Ale jak to? O co chodzi w ogóle? No klucz do streamingu. Okej. Klucz do streamingu, ja się po prostu logowałem. A, ty się logował. Na żywo. Lubi kotlety Nanka. 1, 0, 1, 2, 3. No, ty cholero jedna. Aktywność, edycja. To nie to. Ustawienia może. Ja. A do czego ty potrzebujesz ten kod? A do... Znaczy ten klucz? Do tego rozumiesz. Play. Add channel. O, już masz 2 oglądających, widzisz? No. 3. No i jak fajnie, jak se. I 7 lajki. 7 lajków, O. widzisz? W 18 minut. Widzisz? Obejrzyj. Dobra. Nawet ja chyba pod całym streamem tyle nie mam. Zaraz sobie zobaczę, ile mam pod całym streamem, panie. Mój kanał. Czekaj, bo ja sam mam kurwa mały bajzel. Bo Arel wpłot. No ja pod całym streamem nie mam tyle, co ty pod jednym. Elo Arel. Po 18 Ogrom. minutach. Tu jest to ta beta testy. Co tam dokładnie? To są beta, jest tego. Tą Classing Ghost Recon to Wildlands nowego trybu. No, PvP. okej. Tryb gry napastnik, co tu jeszcze? Ale Nanek, ty wiesz, że jak pisałeś wcześniejsze komentarze, No, to nazwa jest ta sama? Zmieniła się, wiesz? Znaczy nie Nanek, tylko Grucha, sorry. no, Ja zmieniła się? no. Mhm. Ty łobuzie, ty. A mówię, zrobię ci pranka. No i co ja tu mam zrobić? Szybka gra, nie? Masakra, Wyszukiwanie. masakra. Co? Aha, to nie on. Masakra. Ja, Arel, to jest tam za free, rozumiesz? Czekaj. Tego. Tu masz teraz obrazek ci Masz pośla. jeszcze jakąś kasę na donaty? No coś tam mama to. To weź, wejdź w tego.
Czekaj, Ale wejdź was teraz słychać, na panowie. coś jakiś odpalony na YouTubie, na jakiegoś polskiego. Wiem. No. I weź się zapytaj, czy by ktoś nie mógł zrajdować kanału. A, to I jest weź wpisz niewykonalne. tylko powieszenie. To jest... Ty, ale ktoś cię zhejtował. Gdzie? Czemu? No, ciebie. Ej, ludzi, zaraz wam tą... Ale nie ciebie. Nie ciebie, Nanek. Gruchę. Aha. A to tam mało. Istotne. Nie, żartuję. Gdzie mnie skomentował? No na tym. Aha, Arelmo streama akurat. Obejrzyj. Overwatcha leci. Gdzie mnie kto skomentował? Ja tego nie widzę. Pod streamem, Nanka. Co? Na czacie? Nic nie widzę. No na czacie. Co napisał? Ktoś napisał w gadek jebać cię. A kaj wy to oglądacie, że to pod... A właśnie, a powiedz mi, co to była za historia, żeś ty mi wtedy godał, że co tam pisze pod tym, pod czatem? Toż tu nic nie ma napisane, ty mi tu nie No. gada. No jak nie ma. To zrób mi screena i wyślij. Quickpull, siema. Masz. Okej. Ale kurde, Nanka chciałem wysłać przez przypadek. A czemu ja nie grą? Aha, do kolejny... Kurde. Kto do gruchy? wysłałem. Ja nie mam nic do gruchy. Kto tam pisał coś do gruchy? Ty, a Quickpull chyba widzi. Quickpull, kogoś ty tam zablokował? Co ja robię? Ty, ale co to był? Ja go na czacie nie widział, żeby mi pisał. Bo usunął od razu. Quickpull. Quickpull to opie, to jest kurde, ja wiedział, że opie takiej osobie to, Tylko, że ten, to idzie zaro moderatora tylko, że dać. grucha, tylko że mi No. ten, mi kawał nie wyszedł i dostałem bana. Dostałeś bana? Za co? No, od Quickpulla. Poważnie ci mówię, nie mogę cię zasubskrybować. Kogo, mnie? Na tym końcu. No, bo dostałem bana od Quickpulla. Bo przecież napisałem FGatek 0123 jebać cię, No. nie? Bo myślałem, że to będzie widać, a Quickpull był na streamie i mnie zbanował od razu. O ciulu. Ale cię Ale załatwił. bo miał być prank, a nie wyszedł. No. Tylko, że dał mi bana na IP. Chyba. Na IP ci do? Chociaż nie, bo na IP możesz tylko ty dać bana. A no nie wiem. Czyli no jo. Gdzie na ja IP szybko możesz tylko ty załatwiam? Quickpull to już meczek jest. On broni zrywu. Tak, kurde. No on jest dobry, godzę ci. No broni słabszych. Mhm. Wiesz, ja nie zaprzeczam. Takie... Nie wiem co jest grane, ale coś mi nie działo na tym. Dobra, idę tym gościem. Czy tu w ogóle ładzi, jak się tu sztylo? Ty, Quickpull, ty weź mnie lepiej odbanuj, co? Ej, Nie wiesz, jako kim ja siara! Wszystko ci działa. Jakby co? Ja, no. Hmm? Znaczy Nankowi, tak, wszystko. Ja? Tak, wszystko jest git.
Git, majonez, musztarda, ketchup, co tam co sobie wybierzesz, nie? A oni się głupta się strzelają. We've got enemy activity. Marking position now. Picking up a signal from the recon tower. It'll be active soon. Ty, no i weź, zrób teraz nowe konto na YouTubie. Bo ja nie mogę pisać u ciebie. O, dzięki. Dzięki, Kujpul. Ty powiem wam, że kurwa w tej nowej ta grafika nawet fajnie. Fajno jest nawet, mimo tako... No, A no, graliście w to? grałem. Tak. No nie mogłem się na ciebie doczekać, to sam zagrałem. O ty świnio. O ty kurwa. Patrz, szylo do mnie. Kurde, wiesz od kiedy czekam? Poczekaj, wiesz No. od kiedy czekam? Od wtorku. A rozmawialiśmy o tym w sobotę czy w niedzielę i powiedziałeś, że tak, nie ma sprawy. Ja? We wtorek się coś ogarnie. No, powiedziałeś, że coś tam można będzie nagrać czy coś. No to nie pamiętam. No nie wiem. To nie wiem co się stało. Ej, chłopaki, ja nie wiedziałem, że to jest prank. Spoko, spoko. Ja No. tam patrzę, któryś mi tu gruchem zwiasuj się. O nie, kolego, już zaraz lecisz. O Boże, tylko że ja nadal pisać nie mogę, ty. No ja wiem, ale ja cię, to Nanek ci musi go odbanować, wiesz? Czekaj, Nie, bo jak już dostałem bana, to już się chyba nie da odwrócić. czekaj, ja zaraz Ty, wlezę. to można. Be the średnio boss on banować Twitch na with YouTube. Twitch Cicho. Prime. Co jest? Here's a couple things you should know about Twitch. Kurwa. Dobra. Co to będzie? No. Nie wiem, coś mi... Ej, Nanek, ty musisz go sam odbanować. To mi Kujpul jednym słowem nie wyszedł, Frank. To muszę zrobić. Powiem ci, że tak 2 na 10. A ja wiedziałem, że coś się kroi, ja wiedziałem. Ale ja Patrz, się... jak wy- Tak sobie wbiję. No spoko, fajnie, żeś przyszedł, no. Ja się tam nie gniewam. Już, od razu banuję, No. kurde. Porozmawiać na spokojnie, kim ja jestem, No. w ogóle się dowiedzieć coś, nie? Co ty od Zaraz życia, będę miał gościu, problemy, chcesz? jak A tu mówię. zaraz, opie, bana, cyk, cyk i opie, już. Już Nie posprzątane. wiesz, kim ja jestem, ja znam takich ludzi, że ty to będziesz się chował, mówię ci. Ja Co to nagram zaś wam, gro? wiesz. Chwilę coś gra, ja nie wiem. Szuko ci graczy, widzę. Ja. Czekaj. I Kajto z... No, Quickpool, 4 osoby cię oglądają. 6, przepraszam. A tam Lemi ogląda. O, Kaj. Co? W kiblu, no żartuję. No, ale to nie ma śmieszne. Ja kiedyś przyszedł... Kiedyś to Lemi też tam do mnie wpadł. Czyli nie ma tego gościa. Kajłon jest, żeby go kurwa odblokować. Nie ma go. A, czekaj. I masz tam gdzieś, masz tam gdzieś. Ale czekaj, ja mam odblokuj, dobra. No. Dobra, już odblokowany. A jednak jest taka opcja, tylko trzeba Nanek najechać na gościa, nie, na którego zablokowałeś, Aha. nie? Ten wielokropek i wtedy masz No tam na widzisz, dole widzisz. opcję. I już sytuacja opanowana. Ma Cool. największą. Powiem ci tak, szkoda, że cię nie było mniej więcej 45 minut temu, nie? Jak mi wybiło? No. Ja pierdzielę. Tak. No, o Jezus. No trochę mi wybiło, no. Słuchaj tego. Weź. Jakiś Jak dzieciak ja do nas przypominam- wszedł na imprezę, nie? No. I nagle do nas mówi: chłopaki, nie śmiejcie się. On miał głupie dzieciństwo. Wiesz, rodzice musieli mu obkleić wózek tym tapetą. Papą, Bo jak papą. go widzieli, to wszyscy na niego pluli. O ja. Nanek, ty... No, ale A to wiesz, słuchaj. że to był jego najsłabszy żart? To był jego najsłabszy z całego... O kurde. Ja No. pierdzielę.
Bo się wkurzył, że mu laptop nawalił. Jo, a później w ogóle coś tam, że Konrad coś tam pani kazała mu w szkole namalować coś kolorowego. A Nanek... I później Nanek mówi, no jak ona malować coś kolorowego, jak matka mu tylko ołówki kupiła. I jeszcze kurwa tempę, rozumiesz? Nie naoszczone. No. O jacie. Cio, my tu się dusiliśmy, nie? Zaraz się uduszę. No. Ale to jest nic, nie? On rozumiesz, mama się To są na najsłabsze początku żarty w jego ogóle. brzydziła nim, nie? I kurwa ze procy go karmiła. O, Ale takie akcje tam się odwalały, że to głowa mała. No, masakra. Takiego czegoś jeszcze... Ta, a tu nawet nie do wiadomo tego- kto skąd kuźwa u strzela. Szymona O ty Majewskiego. świnio. Kto to w ogóle jest lama in my living room? Lam? Bo ja wiem. To nie jo. O kurczę. A Piwo, widzieliście kurwa. jako... Jeszcze ten, ja gram tym Perignonie na koniec, wychodzimy z BF-a. Tam Wiktor mówi, a jest nowy ten skin do Perignon. Mówi, może jakbyś ten kiedyś otwierał paczkę, to może trafisz. A ja mówię, a to otwieram paczkę, a tu jest legendarny. To jak I widziałem na posprzątane. grupie. No, widziałem. Dobra, masakra, zmień sobie ten nick już, dobra? Ale to ja specjalnie Zaraz robiłem będę. na szybko nowe konto, ty wiesz o tym? Aha, Tylko nie chciałem po prostu mieć bana u Nanka. A tam. U mnie bana. pani kazała mu coś namalować kolorowego, jak miał tylko ołówki. No. A on miał boroczeki na ołówki, kurwa. Rozumiesz? Mówię, no Przyszedł do szkoły po wakacjach, nie? Tam dzieci opowiadają, co najlepszą historię, co z tatą robił, nie? Tego. Tata mnie uczył w tym roku pływać, nie? No to kojarzę, już wiem o co chodzi. Nauczycielka go, fajnie, nie? No Fajnie, nie? A jak się uczył pływać? Normalnie, wyciepował mnie na środek jeziora i spierdalał, nie? To pewnie najtrudniej było dopłynąć do brzegu. Nie, najtrudniej ja. było wydostać się z worka. A on ma jeszcze przerąbane, wiesz? O, dajesz. Jeszcze miał bardziej przejebane. Bo go tata łańcuchem, rozumiesz, związał, a na śniadanie mu dał ołówiu pożrać. Hunt down and eliminate hostile forces in the area. Quick pull? Ale godą ci, to tam hopie. Najgorsze jest to, rozumiesz, jak mu na urodziny, rozumiesz, 10, nie? To mu, nie 10, to mu 5 urodziny. To nowego misia mu kupili. That tango's done. Quick pull jest quick pull? No jestem. Pykniesz coś BF-a? O kurde, 2 godziny grałem. Kogo ja tu muszę szylać? Ty. A to Grucha nie jest moderatorem. Nie, a co? To super. A co, chcesz go usunąć? Nic. Nie no, żartuję. Przecież ja nie będę mu nic robił. A ja się tak zastanawiam, czy by kuźwa nie szło ten. Weź tam do kogoś opie i... Anek, w co ty grasz? Nie wiem co... Ty weź zrób quick pull, ten mikrofon głośniej. Ty. Quick No, pull. ale jak zrobię głośniej, to będę miał przez 4 chyba, wiesz? A, przestań. Quick pull. Jeden przejmujesz. A zobacz A te nie, teraz pierwsze... już cię słychać dobrze, czekaj, teraz już cię słychać dobrze. I tak na tym streamie jest bajzel jak pieron. Dobra, a A. teraz? Jest gitara. Quick pull. Trochę podgłośniłem sobie. No. No jest git. Quick pull, zobacz nick Anek, pierwszego No. gościa, który skomentował stream. Dawaj w WRC. Padasz w WRC?
Chyba też to jest racja, bo ta gra jakoś jest kuźwa taka tandetno. Marking position now. No bo jak się gra samemu to nudno. Ale ja nie wiem w ogóle co tu mam latać, w co tu mam. A Nanek, O. co ty grasz? No ta beta tego. Ghost Recon Wildlands, ten nowy tryb PvP. O. Ale Boże, PvP kurde, bez, polega na taka tym, żeby fajna się gra. zabijać. Ale ej, obejrzyj, ja ci tu teraz patrz. Dom przybliżenie, nie? Tu mam teraz normalny celownik taki, nie? A przybliżenie, obie te przejście jakieś takie. O, nie wiem co to takie. Myślałem, że to w Befika pykacie. A, to tam za chwilę. Dobra, no moja recenzja to Darymno gra jakoś. Pograł dwie misje. Dobra, wyłączył to. Darymny. Ida tu opie w profesjonalną gra zagrać. Opie, to jest gra, rozumiesz? Jest WRC Quick pull. grać? Co? U WRC? Chodź. Czy co? Opie, lekko. Ale tam do mety nie dojedziesz. Jak nie dojada? O ja, ty ostatnio widzieliście ten filmik, co żech wciepał? Aż musiał, jak rozumiesz, przerwać nagranie i wyjść z pokoju. Ten. Kurde. Nanek, ale te WRC to jest takie, podług Dirt tam to jest takie, wiesz. Ale to jest niby oficjalne, tak jak te wyścigi są, wiesz? O to chodzi. No ale to dla dzieci, to jest lipa, no WRC. Dirt. Lepszy jest o wiele. Czy ty musisz Ja oficjalnie, też nie rozumiesz, mówiłem o przed Dircie, całym ale- YouTubem mnie hejtować? No, przepraszam, dobra. No, to takie rzeczy to se zachowaj Gdzie? prywatnie. Nanek. Słyszysz? O, siema, To Przemo. był świetny wybór. Ja wiem, mało kto mnie ogląda to. No mówię tak na przyszłość, nie? Że widział, że Dirt jest o wiele grą, o wiele... No ale nie, wiele- widzisz, nie wyszła w wiele tym lepszą. roku nowo i co ci mu poradzić? No jak nie, 4 wyszła. A to już jest stare, chłopie. Jest stary. No, Kurwa, czerwiec to jest stara gra? no już staro. Młodo to już nie ma. Ale Nanek, Dirt to jest Dirt, kurczę. Dobra, ida na kariera. Ty, quick pull. No, Zobacz, Nie. pierwszy komentarz pod streamem sobie zobacz. no widziałem. Co za ty? Jakiś Stefan. Te pół biedy tam chłopie jakiś Wutow jakiś, nie? Napisał mi cześć chuju. I dał łapkę w I górę. do łapka w górę, aj dobre. Dobra, niestety opuszczam, spadam Już do idziesz. narka. No, Będziesz jutro? Mhm. To coś się BF-a robi, nie? Ale bycie jutro, ej, No. nie grajcie, rozumiesz, od 4 do 10, no grajcie od 10 do kurwa 4 rano. Tak co ja będę mógł z wami pograć. Okej. No. a to nie będziesz mógł około 20? Zgadamy się na Nie, jutro. bo idę, ja zaś pójdę do mojej w rzeką. A, Tam pogodać, jak wiesz? ty wrócisz, No. jak wrócisz o 4 Nie, wrócę do wcześniej. 10, Czekaj. o 10 to ja będę kończył grać, ty. Wiem ci, panie. Dobra. Ty zaczynasz, ja kończę. Jademy tu dalej z tą Ale ci karierą. wysłuchał. Ty, Nanek. O. To tak czysto, tak wiesz, teoretycznie, to ty długo z nią tam jesteś już? A czy to jest istotne teraz na streamie? To napisz mi na priv. No to ci potem tam napiszę. Nanek? No uważaj co godasz, no. Bo widzę, że się zaczynacie wygłupiać. Nie. Nie, ja tylko czekam, bo nic nie powiedziałeś. No. Powiedz mi, jak oceniasz polską scenę YouTube? Polską scenę. Tak, pod względem gamingu. Oprócz, rozumiesz, takiego pana jak Lemi i rozumiesz takiego gościa, którego oglądam Yoshi? Yoshi. Nie ten Yoshi, no ten kuźwa, no i zaś muszę wleźć na ten. Czekaj.
Jak on się nazywał, Ginter? Gimper? Nie. No taki jeden, czekaj. Taki jeden. Yoshi czy jakoś tak, 720. Yoshi. Yoji, o. To jest Yoji. No to on i kogo jeszcze? No oprócz tu naszej ekipy, co tam chłopcy nagrywają. To tak ci powiem, to jest hopie, no... Tam jeszcze może tego Rocka, że troszkę oglądał. Kiedyś, że jeszcze oglądał Tivolda. Tak jeszcze. Jak O, to. ja też kiedyś. Ale teraz widzę, na przykład jeszcze tego Ziemniaka oglądam, jak tam jakoś ma recenzja No to on ma fajne te- materiału czy coś tam, nie? Ale tak, to ci powiem, to się chłopcy tak się sprzedali, nie? Ale wiesz, no znaczy z czegoś muszą No, wyjść. ja to ci jest powiem, jedyny że jakbyś dochód. miał propozycja, to też bych się sprzedał, a co mi tam zależy, kurwa. Dobra, słuchaj. No, Jak będziesz reklamował mi kanał, nie? jak co? Jak będziesz reklamował mi kanał, nie? No, ale ja nie mam, To ci będę... ja nie mam na razie, wiesz, że jest słaby taki. Nie no, żartuję, to Ale- ale tam nie potrzebuję, żeby mi ktoś reklamował kanał, bo ja wrzucam tylko informację, jak jest jakaś fajna akcja na wszystko. Ja bym proponował, żeby my sobie żeby my razem, rozumiesz, taką grupę, kurwa, zrobili. Na przykład Quickul jest dobry w BF-a, żeby on chłopie tam w BF-a, rozumiesz, i takie te, nie? Tak, żeby każdy miał swój jakby dobry profil, o. O. Ty, to w co ja jestem dobry? A kto to teraz go dał? Jedyne... No masakra. No dobrze ci idzie, Jedyny wiesz? Dobry... Tego... Ścigałki No my z ogólnie. Michałem na przykład Battlefield i Overwatch. No. Jakiś Battlefield, tu kod. Nie, to jakieś ścigałki. Ach kurde bele, kartofele, jebane dornie. Można było stworzyć taki kanał. No kaj to. Że to Można co tam by z każdy tego miał jest, do tego dostęp. Ja. no, powiedzmy, wszyscy tam się zjednoczyć i tak dalej, każdy No. z czego dobry jest, to się nagrywa i tak dalej. Wow, nie wypadnij! No i chuj, 9 sekund. Wtedy na przykład będzie jeden materiał powiedzmy dziennie, a nie jeden tygodniowo, tak jak u mnie zazwyczaj. Już nie Ja wam powiem, że dopóki... O ciul, teraz jak się zapatrzył. Ja wam powiem, dopóki nie będę miał dobrego kompa, to z tymi materiałami będzie ciężko. Jedynie może na tych streamach coś tam uklacką dobrego. Jak coś to tam mogę ja ci coś tam obrabiać, tylko byś musiał wrzucać na tego mega. Gdyby co ci tam mówiłem, co ci linka No. wyglądałem, sobie możesz zrobić profil. I tam jest chyba 50 GB wolnego dla ciebie. Po prostu rzucasz materiał, ja go pobieram, obrabiam. Ile? wrzucam ci 10 do tego. giga? Tak. I po prostu możesz sobie potem usuwać stamtąd, nie? Chcę zrobić jakiś materiał, nie? Wtedy go sobie pobierasz i usuwasz tych witryn. No to by to może... Było się takie Ej no kurde, taką plansza fajną, szeroko droga, rozumiesz, że... No wiesz, zawsze można się dogadać, nie? No ale widzisz, ty używasz tego hit film, nie? On ci się opie na kompie nie zacinał, Nie używam. nie? Ja używam Premiere Pro. Aha. Jak coś, to też mogę ci do tego... No, to załatwić. tamten, potem ten. No, wiesz. No na Premiere. Musisz to się garnąć. Jakbyś chciał Vegasa Pro, to też ci mogę załatwić. Sony Vegas Pro. Znaczy on teraz nie jest Sony, tylko jakiejś innej firmy. Najnowszy Vegas. Też do obróbki filmów. Dobrze, to tam potem ewentualnie Programy od Adobe. tam porozmawiamy poza streamem. Wow. Ewentualnie Ja się jakieś... z tobą masakra zgadzam jakoś. To sobie kamerkę na
X-Splita też tam ci wiesz, mogę załatwić, już tam masz wszystko co potrzebne, nie? No dobrze. Dziękuję bardzo. Teraz rozumiesz, Jakoś trzeba się oddzielić. teraz rozumiesz, ci powiem tak, żeby kurde się jakoś tutaj dobrze wybić, wiesz? Powiedzmy na przykład ten Vegas Pro nie jest tak bardzo wymagający, nie? On jest dość szybkim programem, u mnie to tam działa dużo szybciej niż na przykład Hillstream czy ten Premiere, nie? Mhm. Ale Premiere ma troszeczkę więcej opcji, nie? Wiesz co, mnie i no... Troszeczkę O takiego- ciul. No i ty pało. Kurwa, po rantach ci się chuju chce jeździć. Nie, ci powiem, wiesz co, ja nie wiem, no niby ten laptop jest z zeszłego roku, a zachowuje się jakby był 3 lata stary. Bo kupiłeś go w zeszłym roku, a to był model sprzed 2 lat. Albo tak. Nie wiem, może dostanę donację opie za 10 000 od miłego kolegi, to ktoś po prostu zobaczy fajnie, fajny synek, ale Ty to jak kupię ten swój motor, to sobie go mam kupić, ja go sprzedam i wtedy ci wyślę. dobra, Albo wyślę ci go kurde na lawecie. spoko. Sprzedasz go sobie. Kurde, bych teraz wypadł. Ej, w ogóle mam jakąś mapkę, jakaś po górach jeżdża. No widzę. Fajna mapa. Tylko za bardzo grzejesz, ustaw sobie na manualną skrzynię biegów. A co za bardzo grzeja? O to chodzi, opie, tu o czas chodzi. Ale powiedzmy, jakbyś pojechał trochę wolniej i nie wypadał z toru, to byś pojechał dużo szybciej, poważnie ci mówię. I ustaw sobie na manualną skrzynię biegów, to bardzo Ale kto to będzie, możesz kto? się kontrolować. To będzie patrzył na te biegi, żeby to ciepać. A to po dźwięku, po prostu sobie klikasz w ten klawisz. Ja się przyzwyczaiłem do tego. Na przykład jak mam Delta trójkę, to tylko Kurwa. manualna skrzynia biegów, bo inaczej to nie będzie grać. Jakie zakręty. Ej, i zaś! Po speedzie gra na manualnie. Bo powiedzmy możesz sobie przeciągnąć jakiś bieg, a nie od razu zmienić. No i ci się silnik może spolić. Nie. Właśnie nie, bo na przykład w Delcie przeciągam czasami powiedzmy przed samym zakrętem automat lubi zmieniać biegi. A ja sobie przeciągam go po prostu trochę. Powiedzmy o ten 1000 obrotów więcej. Po prostu wchodzę na te czerwone pole. A ty patrz na moje, ja cały czas dochopię do oporu. No właśnie. A tak nie powinieneś i gdzieś miałem manualne skrzynię biegów, to po prostu zamiast wcześniej w filmie sytuacja, że po prostu z dwójki automatycznie ci na trójkę zmieniło, jak ty w zakręt wchodziłeś. A ty po prostu przeciągasz. I na dwójkę chodzisz w zakręt, wtedy nie tracisz prędkości w kołach, bo masz większe przełożenie na moc. I wtedy po prostu idziesz dalej, a nie zwalnia cię do zera. Nie wiem, może Chodzi przy mi o to głównie. następnej spróbuję, ale... Kurde, tyle to Nie, bo to widać różnicę, tylko najpierw musisz się przestawić No, na manualną skrzynię biegów. a to by nie najtrudniejsze. mógł w karierze jeździć, no musiał wykrać ten... Wow! Widzieliście to teraz? Zobaczcie się, co się stało. Widziałem. Zahaczyłem o kamień, rozumiesz, mi wybiło auto w powietrze. O, to ja ci potem pokażę, na streamie może kolejny pokażę, co się stało, gdy grałem w The Crew i zaczęła gonić mnie policja. Jak mnie wybiło w powietrze, to kurde spadałem w dobrą minutę. Właśnie widzę, jak Ej, ale z czego to tam było? Zauważyłeś coś? No to był normalny kamień, po prostu był błąd tekstu. I jak pewnie byś powtórzył, uderzył w ten kamień znowu, to stałoby się to samo.
No to jak będzie słaby wynik, to tam i powiesz w którym miejscu, to tam zaś uderzasz. Jedź. No ja nie pamiętam. O, i tutaj pewnie byś sobie zrzucił na dwójkę, wiesz? A, I byś miał po prostu wyższy obrot. A tak to cię hamuje. Pamiętaj, zawsze w zakrętach najlepiej zrzucić bieg niżej i mieć położenie na większą moc, żeby ci nie stawał samochód w miejsce. Bo wtedy tylko spowalnia. ej, słyszysz, ja mam prawo jazdy, ja takie rzeczy robił. Ale w WRC tego nie widać. A, bo to jest inna gra. Tak żaden tego praktycznie nie ogląda, także. A ty kupujesz w końcu to Gran Turismo? To no, chyba ja nie wiem, obejrzymy jak to ten. O kurwa, No ja drugi, myślę, ej, żeby pany. żeby mieć przed wami, z wami większe szanse, to sobie chciałem kierownicę kupić, Oj, wątpię, żebyś miał większe szanse. żeby mieć przewagę. Znając was, to może bym był trzeci. Sanankiem, bo Nanek byłby drugi. To ty A zapomnij, pierwszego to stawiam hopie. Lemiego. Albo Gruchę, bo on chyba lubi wyścigi, czy nie? Jo, ja lubię. No właśnie. A słyszałeś jakiego Grucha faila popełnił? Nie, co zaś zrobił? Była promocja na Dekru za 78 zł, No. nie? Mówi, bierzemy, nie? I nagle tak się zastanawiał, patrzy dzisiaj, mówi, może se kupię, nie? 205. Ale słuchaj, 300 zł. aha, wróć, auto muszę naprawić. I no karoseria. Konfiguracja. 4. Ty, ale na streamie nie powinieneś w domu palić w ogóle. Czemu? Ten. Palenie szkodzi tobie i osobom w twoim otoczeniu. No akurat żadnego tu nie ma. To palenie szkodzi tobie. O, Powiem ci, że jeszcze wyjdzie, że przeżyjesz jeszcze mnie. no, byda tak ci wredni youtuberzy. Jak to było? Za 1000 donat? 1000 zł donat? Rzuca palenie. Na Twitchu to było, nie? Rzucasz palenie za tysiaka. Mhm. I gościu zaraz, on ledwo co skończył zdanie, dup 1000. No i widzisz, musiał rzucić. To ty powiedz, że za 5000 albo za nowego Na kompa. nowego kompa i 3 monitory. I za kompa, który ciągnie te 3 monitory. No, o to przecież to jest logiczne. Jedź, małpo, jedź. O. Ach, jedź. Ten, na początku może, wiesz co, jak tak groek tego burca, to tak pierwsze 4 godziny, to ci powiem, nie poleciłby tej gry. No ale jakże się tu teraz nauczył, to nawet jest... Nawet się fajnie grą. Ty grasz na automatycznej czy manualnej? Na automatyczny. Weź to zmień. Teraz nie, bo kurde wyników nie będę miał. Ale na automatycznej nie da się grać. Zejdzie to wszystko. Jak się nie? Da się, to trzeba cię umieć.
Po linie grą jak w trójce opiew na automatyczny i opie szło jak burza. Ty, ja mam jeszcze tę grę. Ja? No, Super gra. tam nie soli. A jaką chcesz na kierownicę bazarku. kupić, Kozaka? Co? Jaką kierownicę chcesz kupić? Albo Trasmastera T150 RS Pro, albo Trasmastera T300 RS. Ty rozumiesz, Albo Logitech G29. ty rozumiesz, ty rób, żeby opie te twoje streamy były bogatsze. Dlaczego? A czemu by nie? No co na nich jest nie tak? No nic, są okej, no ale żeby były jeszcze lepsze, nie? No się staram właśnie dlatego chcę kupić kierownicę, bardziej profesjonalny być. No, tu jakoś kamerka A na rozumiesz do razie tego. kamerki to ja nie No ale chcę wiesz, jak wrzucać. kupisz kierownicę, No. to by się przydało, żeby na tą kierownicę była kamera No. wrzucona, jak No to jeździsz. ja już to mam wszystko przygotowane. A, obejrzyj. Obejrzyj go. To mam, ale kamerkę mam, wszystko mam, tylko nie chcę na razie cały to powiedzieć. Może kiedyś tak się odjebie w kosmos, tak że wiesz, wszystkie się we mnie zakochają mnie, to wtedy się pokaże, nie? Powiedz mi jeszcze raz, jak się nazywa ta kierownica? Ale która? No ta coś tam XBB HPX 689. Co? To co przed chwilą mówiłeś, no. Logitech G29? Nie, coś innego mówiłeś. Teraz masz T300 RS. To jest jedna z wyższej półki. Teraz Master jak? T300 RS. Plus do tego jakaś skrzynia biegów i będzie git. Chociaż nie, bo tam jest super szybka skrzynia biegów, te łopatki są. No co tu? No co z tego? PlayStation. Mhm. Znaczy dla PlayStation. I dla PC-ów. A to Ma normal... 300 euro kosztuje 1200 zł. Mhm. A to normalnie na konsoli ci to będzie działać? No. Wpisz sobie Trasmaster T150. No po prostu Trasmaster T150 to jest ta wersja. Siema Przemo, A ta siema. wersja RS Pro jest droższa. A co tak tą faję tam palisz? A bo kurwa, Spadnie. dzisiaj mi hopie wybiło, rozumiesz, ekstremalnie. Muszę się odstresować. Ale ci popór zaraz No spadnie już jebnął. na biurku. A, to już jedno, ja opóźnienie. No. No bo mogę chyba 15 sekund opóźnienia. O właśnie widzę, A. że Przemek dołączył do imprezy. No to przed dołączeniem mi jebnął. Ta pierdala z tym No a co kurde. Mówiłem mu, Ludzi żeby tego nie sobie... przejeść. Ja mu mówiłem, żeby zmienił skrzynię na Kurde, manualną, drugi, bo ej. jest lepiej Daj jeździć. spóźniony. Huberta Ptaszka pokonałeś. Ja Logitech G27 kupię. Daj. Ja, ty byłeś w Polsce w rajdach jak... Który? Byłeś pierwszy? Mhm. Ja byłem drugi. No widzisz, Nie tak bo ja był pierwszy. I to przez to. No, a ja drugi. No widzisz, i uczciwie. Ty Nanek, ale żeś się rozpędził w tym wyścigu. O, Dony! Siema, siema. Co tam słychać u ciebie, kolego? Jak tam Ty jak zdrówko? który jesteś w ogólnej kwalifikacji? Co? Który jesteś w ogólnej kwalifikacji? Drugi. Drugi i ci powiem... Teraz zaś jest opcja deszczu, także... Także zmień sobie skrzynię biegów na manualną. A na manualne to by się dobrze grało, jakby miał kierownicę z tą skrzynią. No, Powiem ci tak, ja gram na padzie z manualną, taki, który jest typu railinie i to jest nieba a ziemia. Automatyczna to jest takie dno. Powiedzmy, kurwa, 9 sekund straty. automatyczna na to do tego, Kubańcy. że przed samym zakrętem zmienia ci bieg nawet na wyższy. Na przykład z dwójki na Dony, trójkę, padasz nie? staro bida. A w manualnej sobie po prostu przeciągasz.
i na przykład nie zrzuca ci potem z obrotów i nie staje ci samochód w miejscu. A, To jest główna zaleta. gra trochę więcej w te samochodówki, to wiesz, No jak kiedyś to do 2017 roku to tylko samochodówki i Uncharted. Więc ja już jestem tak przyzwyczajony do manualnej, że to jest dużo mała, nie? Ja na automatycznej prawie grać się umiem. Tylko w nieliczne gry gram na automatyczne. Gdzie są super samochody po prostu. Jak masz w Drive Cluba. Ciul, 9 sekund straty. Kuźwa mać. Jakiego na speeda? nadrobić nadrobić. Nie nadrobia, bo tu rozumiesz. Już Tego następne. 2000, tego Kuźwa. najnowszego? 23 sekundy Ej, straty. A ten Nanek cię Divisiona gra, że? No też jak będzie. Byłeś chętny. Ale to by musiała być chyba, Dobra, czekaj, bo tak. we dwóch by było ciężko, kurde. Ja też tam mam tego Divisiona niski poziom. No, Nanek, jak coś to ja jeszcze mam The Division. O, a który poziom masz? Grałem w to 3 godziny. a to może wysoki. Bo ja mam jedną postać, ja mam już tak bardziej rozbudowaną już na 30, na tym, no chyba 30 poziom. Ten najwyższy Ja mam. bym go spadał. Ile dzisiaj starczy? No. Poczekaj nam, Dzięki ty, wielkie, grucha, dzisiaj poczekaj sekundę. Poczekaj. O jakiego Network Speeda ty się pytałeś, bo tu nie Nie, czegoś nieważne, nieważne. Tego nowego, co? Dobra, ja spadam. Kurde, bele. Ty, Nanek, ty kupuj Lace'y, bo jest ten payback do wygrania. To jest. Na PS4. Payback do wygrania, Network Speed payback. W Lace'ach. Pierdzielisz. Poważnie ci mówię. Na konsoli? Mhm. Łatwo Nanek temu nie mógł polecić jutro rano. Kupi całe zapasy we sklepie. No. i- 2 gry tygodniowo są do wygrania. 2 preordery. No, a tych lejsów to jest pewne. Ale nie, powiem ci tak, że mojego kolegi brat wygrał właśnie tego paybacka i dostał kod do move.pl, nie? Na 100% zniżkę na tą grę. No, a co wiesz? Ale to też 1 na milion. No. To trap. To trzeba mieć szczęście. Aha, co ja chciałem... chciałem te skopiować. Jakiego brat jeszcze nigdy nie przegrał w Big Milkach. Zawsze wygrywał Big Milki. Ja pierdzielę, 30 sekund straty. Kurde, Jałda zaś ostatni. Jak się właśnie tak rozbijało drzewa. Ja ci mówię, ale Kurwa mać. jak jest na manualną. 40 sekund. Przez słabo, wie, nie umie się skupić może, o. No hamuj, debilu. Bo to jest przez to, wiesz? Ciężkie warunki. Ciężko bardzo. Normalnie zasypało cię. 3 opandy ubijać tak jak ja. I wszystkie krzaki twoje. Dup, kamerzysty, żech zabił. 50 sekund straty. Ej, jak to Nanek robi, że ci piszą widzę? Co mi piszą? No na czacie, bo mnie oglądają, a nikt nie pisze. A to... No u mnie też tak jest. Nie wiem, no Donym jest, no to tam pisze. A, idziesz na Destiny 2, ja, Dony? Tak, Dony odszedł na Destiny Ej, 2. No. Jeden mnie kiedyś tam oglądał i tam po angielsku mi napisał, to było po angielsku, nie? No, Kuźwa trzeci. Mi
Mi napisał, że fajne robić live'y, tego, jakość bardzo fajna. No ale co z tego, że wiesz, no? Że mało ludzi, mało. No wejdzie tam nawet 20 osób. No a co to jest 20 osób? No chociaż żeby ktoś pisał, to by ludzi przyciągało, tak? Na czasie, tak? No, No, u ciebie Tak, chociaż wszedł. 20 osób, a u mnie I co, jak ci się Dony dwie, podoba ta gra? 3. Wejdź tu może do nas, wejdź na czata, poopowiadaj jak ci się podoba. Bo ja grał, czekaj, to chyba była beta testy. To Ej, to żeby nie skłamać, nie? To ci powiem, Dony, na no konsoli tak, skomentowałem, nawet fajnie było. Troszeczkę mnie wkurzało strzelanie, ale tak fajnie było. To jak w konsoli transmitowałem z konsoli, to więcej ludzi pisało niż teraz. Bo na konsoli, rozumiesz, jest coś takiego, że tam możesz... O. Następny odcinek. Na konsoli i ci automatycznie, rozumiesz, wpisuje te tagi. I YouTube... No i najlepiej jakbyś sobie przekopiował te tagi na jakimś swoim starym strumyku, nie? No. Te tagi z tamtego i po prostu przepisywał na każdy kolejny stream. Mówisz, Dony, lepsze jak jedynka? Z tych live'ów z konsoli, tak? Te tagi, tak? Tak, no, to A co ci się tam, Dony, najbardziej podoba w tym? Ja ci powiem, my tam troszkę z Izym pograli. ja będę sparał. Aha, idziesz ja? I jeszcze tu, no, posiedzę sobie na strumyku jeszcze, No, to oglądam, spoko. się popiszę może. Na razie. No, na razie, trzymaj się. No, nara. Chyba też Dony rozbudowane. Ale tam tagów jest 4-5 wpisanych, 4-3, nie wiem. No, a tam są jakieś z konsoli, ja teraz nie wiem, jakieś tam są te hipertagi czy coś takiego. I to dzięki temu, wiesz, że potem na... A zresztą drugą rzecz to na konsoli, jak streamujesz z konsoli, nie? Ach, No. to widać w tym głównym menu, wiesz, że streamujesz. Na konsoli, nie? No. Kuźwa mać. A tu tagów napierdalam przez... Tyle straty. A jak... Już tyle czytałem, tagów, takie wpisuję, takie. Czekajcie, chłopcy, tam na czacie, zaraz to poczytam, pogodomy. Się skupia na jeździe. Artur, ty możesz gadać, bo nie muszę czytać, wiesz, to możemy nie gadać. Padosz, oglądałeś tam tangi, ja? No ale to wiesz co ci powiem, kurde, ty tam masz 100 subskrypcji, a... No ale połowa to jest subskrypcji, dał subskrypcję i mnie już więcej nie odwiedził. Aha. No tak jak u ciebie weźle. Masz na przykład 60 subskrypcji, tak? Na przykład masz filmik jakiś tam, tutaj ci powiem tak na przykładzie, no. Masz filmik tutaj wczoraj jeden dzień, tak? 10 wyświetleń, nie? No. A powinieneś mieć przynajmniej 45 do 50 wyświetleń, tak? Ale jakbyś nazywał się Rok Maciaszek, to byś miał już więcej. No, wiesz jak to jest, to też nie robię, żeby, jakby ci to powiedzieć. Tu nie chodzi o Tak, to, wiesz, że nie mam wiesz, parcia nie na robisz. to, żeby to kurde było takie na pierwszych stronach na YouTubie, nie? No tak. I tak grom i tak. A tak przynajmniej jest... Ej, mi nie chodzi o... Tak, ale mi nie chodzi Ja o wiem to, o co żeby- ci chodzi, nie? Ale no też mnie to wkurza, że wiesz, niby jest ta subskrypcja... No i to też trzeba patrzeć na to, tylko, że... ten człowiek nie wróci, tak? No.
No. Tak? No on ci da subskrypcję i tam może ci odwiedzić kiedyś, jeśli tam coś tam mu się tam wybije, tak? A sobie zobaczę, przejrzę tych, co mam subskrybowanych. No. Jak ja mam 102 subskrypcje, nie? Hmm? No to kurczę. To No ale ty miałbym musisz mieć pomyśleć, że taka kilka- osoba, co ciebie, co masz... O, ty masz 102 subskrypcje, nie? No. I ta jedna osoba, na przykład ta ostatnio, ona ma kanałów, co ma zasubskrybowanych na przykład cudzych 50 albo 300, nie? Także wiesz. No nie wiem. No i chuj. A dzisiaj oglądałem taki kanał jednego tam live'a dzisiaj No. rano. Ci powiem, ma 107 z tego subskrypcji, No. nie? A oglądałem jego tak z przerwami tam, nie? No, no, no. Włączony miałem, ale tak wiesz, dochodziłem. No, nie? no, no. Chyba z godzinę. 2 osoby go oglądały, 2. A ciekawego live'a. Ciekawego. Widzisz, no to jest przykre, nie? Że ktoś po prostu poci się nad tą pracą i w ogóle, a nie ma rezultatu, nie? A ja ci Nie powiem, chodzi, żeby mnie wiesz tam... ja ci powiem, że u mnie tysiące jest coś ludzi takiego, oglądało. że i tak grom, a to jest ta przyjemność, że wiesz, że z kimś idzie pogadać, nie? No, mi też chodzi o to, że mnie nawet może 5 osób oglądać, ale chociaż mnie te 5 osób się odezwą na No, czas, cały nie? czas, żeby wiesz, te 5 osób pisało, No. to jest uciecha, nie? No widzisz, teraz Tak, tak. masakra przyszło na czat i co? I się nie odzywał. Tam Ross coś napisał. No. I to jest... No, odbija się, tak? Chipsy zajadłem, no i zapomniał Ja, on już zapomniał. pisać dalej. Tam chłopie on nie zapomniał. Ale nie, no muszę go pochwalić. Dzisiaj mi chłopie donate'a zawalił. Ale kurde, żałuj, że chłopcy go dali, żałuj, że cię wcześniej nie było. Że No tak mi chłopie wybiło, że... Jak się tak wściekł, to ile ci zawalił? jak się tak wściekł, rozumiesz, na tego mojego laptopa, że... Ale coś się No stało. bo o kurde, no... Nie go, rozumiesz, nie umia z... Jakby ci to powiedzieć... Materiału, wiesz, stworzyć. Na przykład filmik tam, tego tam poobcinać, takie rzeczy, no, się zapomni. Tu się to zacina, ten zaś się resetuje program. Już niby wiesz, wszystko jest, rekonderować, czy jak się to nazywa? Renderować, rozumiesz, i kurwa, coś się tam opie, jakiś błąd mu wyskoczy. A czym to chcesz renderujesz? Mm. Czekaj, wcześniej hit filmem to Macabra, w ogóle mi to nie chciało działać. Potem, że na Windowsie na sklepie znalazł tam jakiś taki program. Przepraszam, też w ogóle tragedia. Aha, Dony, obejrzyj. A ja, Dony, jak się fajnie ma z narzeczoną razem w Destiny 2 grają. Zobacz, to jest poświęcenie. no i, a ja kiedyś kumpel, nie? No, On kiedyś tam, no się tam programem zajmuje. Miał kiedyś oryginalny, tam kiedyś ten program miał oryginalny, a go nie używał już. I dał mi tego, klucz do 10 Sony Vegas Pro. no. Tam możesz renderować. No. Tam możesz, wiesz, kamerkę dorzucić, to zrenderować i on bardzo dobrze renderuje. Ja tam patrzyłem te darmowe wszystkie programy, które są na komputerze.
I tak bym miał używam. Wiesz, mogę się w takie coś bawić, jak wypadasz o... Jakby... Ja nie mówię, że w dzień, nie? Ale chociaż 4 dni, żeby tam jakieś 50 osób obejrzało ten filmik, nie? Do 60. To mogę się w to bawić, nie? Renderowanie, tworzenie, wiesz, nie? No tak, to wiesz. To ale... OBS tak na dobą jakoś, nie? Ale ci powiem, kurczę. Ja nie wiem, może ten laptop jest słabszy. Może mi się kiedyś, kurde, no najlepiej jak w najszybszym czasie by mi się udało nazbierać na coś porządniejszego. Żeby mieć porządny laptop przynajmniej. Co? Żeby mieć dobrego laptopa, to muszę mieć 4 koło. Nie, już smola apka normalnego PC-ta by kupił. Jakieś 2 karty graficzne, jedna na monitory, druga do tego renderowania, do streamingu, do nagrywania, może by to dało rady. A po co ci 2 karty graficzne? No, żeby po prostu tego kompa nie obciążać, bo to wszystko co robisz na kompie, to go obciąża. Po pierwsze, jak gadałem, po pierwsze wiesz co mi się wydaje, tak jak ja mam PC-ta i mam, uważam, że mam dobrego, no, ale co, dyski są wolne. No, dyski to ty Ja wiesz. bym musiał SSD-ka jednak wrzucić, tam mieć OBS zaintegrowany. Nie, ten Windowsa tam dać. Szybciej pracował. No ale system też i chcę 10 pewnie. No. To sobie muszę nazbierać. Razem 10 i tego SSD-ka. 250 gigowego. A zapis będzie robił na dysku, na przykład tam zapis. Tam live będzie robił. Znaczy do nagrywania ci powiem, jakbyś miał szybki dysk dany, to też to jest lepsze do tego, nie? No mi chodzi do live'ów, nie? Szybszy działać. O, żeby tam wiesz, jakość była super, nie? Bo jakbyś powiedział, ty masz i 5 u siebie w komputerze, tak? No, Zapewne. ale to jest jakoś tak ocyganiono im 5, bo to powinien ten komputer chodzić jak przeciąg. Ale twoja i 5, jakby powiedzieć, nie możesz się równać z moją i 5, bo PC tak zawsze jest mocniejszy. O, ale wiesz co, no bez przesady, kuźwa ty. To ten laptop się nie miał prawa zachowywać jak mój stary 10-letni komputer. A kiedy tego kupiłeś? Kuźwa w zeszłym roku. A jaką grafę masz w tym laptopie? To mam? Grafikę? Nvidia. Tamta 90 coś. Cześć Easy. Poczekajcie na czacie, bo kurczę się skupiam tutaj na grze. Zaraz pogodzimy. A, Easy jeszcze nie idę spać. Tu teraz opie wyścigi są, to są ważniejsze, a nie tam spanie. Jak chcesz Easy pogadać, to wpadnij, bo mamy impreza, to może z nami pogadać. No. Jak kiedyś Farminga nagrywałem 17, to potrafiałem przez 3 godziny, miałem gdzieś tam filmik, o 102 wyświetlenia na streamie miałem. No to fajnie. Czy tam story ale Farming się znudził. GTA jeszcze oglądali tak, nie? Po 58 wyświetleń na streamie. O, drugi jest tych. Ogólny i drugi. O. I fajnie, i kurde, nowy trofik następny. Drugie miejsce, no ale drugie miejsce, no trudno. Co tam na czacie?
Aha. No spoko, easy. Padej. Dony. Co tu Grałem Dony? W Dirt 4. Tam Okej. sobie tagi. Widzę tagi. Czekaj, bo ino Dony do mnie napisał na czacie. No dobra, spoko. No. Zawsze jest ten. Aha, Dony, to nie jest jedyna gra. No widzisz, jak fajnie. Razem se grają. Z kim? Aha, patrz. Przerąbane mają. Dony padą, zawsze jak ktoś do nich przyjdzie, to się pytają po co mają 2 telewizory w salonie. No. Jak ci... Ale mają 2 konsole, No. I też pisze, że ma laptopa i 7 plus Nvidia i też go że słabo działa. Wiesz co ja ci powiem, to jest prawdopodobnie to, że mi się wydaje, że kuźwa chyba to jest wina Windowsa, wiesz? Że on coś tam kurde manipuluje. System 10 nie tego, jak to powiedzieć, nie potrzebuje dużo tego mocniejszego lapka podzespołowy. Powinien chodzić niby płynnie, nie? No ale wiesz, kurde, coś jest nie tak, nie? No, a w tagach mam tak napisane, jak na konsoli robiłem, to mam tak. PS4 Live, Wow! PlayStation 4, Sony Enter i Dirt 4. Wow, ci tam mają tych konsol. Pada 4 konsole, PS3, PS4, PS Pro, 4 i Xbox One. To tam Dony fajnie se pykocie. A teraz tutaj patrzę w grze. Ja, ale Quick Pull, ty to na pewno możesz w PC, normalnym, stacjonarce, a my tu gadamy o tych laptopach zasranych. Teraz ci opowiem, morale mojej drużyny wzrosły prawie do maksymalnej. Okej, nie. Albo następny rajd. Jeszcze se pykniemy. Quick Pull, co jest? Dobra. Powiem Artur, wróć. Czemu chciałem nazwać streama. Donate 10 000, zapraszam. Oglądał jak takiego jednego łaził, rozumiesz, po streamach, nie? Po takich mniejszych i ludziom tam walił. Donaty. Siemka wszystkim. Weź easy. Siema, Menek. Co tam słychać? Jak tam twój strumyk? A mój strumyk już poszedł w niepamięć. Ja ci powiem, czasem rozumiesz, sobie puszczą w tle i tam słucham co opowiadasz, jak tam coś grosz ciekawego. Jak tak coś robię. Tak mówisz? No, to zaś masz wyświetlenia, nie? Jakie głupoty mówię. Jakie No głupoty i potem się wystrzegą na swoim streamie, wiesz? Nie, wygłupiam się, żartuję. Niby takie głupoty nie No, mówisz, ale nie, wygłupiam się. Spoko. Potem się obrazisz, już do mnie nie przyjdzie, że... Tak, no.
Zablokuję cię na Facebooku. No i na ten, moderatora rozumiesz na czacie na YouTubie mi weźmiesz. Tak, Zhejtujesz mnie, rozumiesz. tak, będę cię hejtował. Będę cię hejtował szczególnie w dotacjach, o. Oj, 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 kamyczki. Kurde, że to tak na tej drodze nie mogą posprzątać. No to wygodny jesteś. Ale ci powiem, wyścigiem na wyścig, tak mi się wydaje, nie? Oczywiście. Bo nie wiem, ktoś może racjonalnie z boku to widzieć, tak się jak patrzy na streamy, że mi coraz kurde lepiej idzie w tych... No dobra, nie teraz może. Ale tak się czuję, bardziej się czymia tej drogi. Tam oczywiście jak do rantów padna, to na maksa, nie? Zaraz zostaje 9 sekund, ale... Ale tak idzie dobrze. Easy, wiesz co by mi się marzyło? Żeby my tak, Co? nie wiem, jakiś odcinek nagrali na 2 kamerki, ty twoja, ja moja. A, to bym musiał swoją nagrać, ale u mnie jest z kamerką problem, w sensie jest płyta główna zrywana, porty mi się resetują, muszę wymienić płytę główną. O, Teraz to widzisz, i zaś dlatego dostał promocja, rozumiesz, z Biedronki 9 sekund, bo wypadek z trasy. Kuźwa. I Padosz, musisz nową płytę kupić? Ale to już chyba jakoś tako lepsze, co? Znaczy trochę lepszą, tak, ale też nie będę za dużo wydawał, bo chcę mi coś... Nie ma sensu, bo i tak już tego już trochę go mamy, już jest słaby. I musiał wszystko wymienić, żeby było nowsze. I się nie opłaca, wolę nowy komp kupić, nie? Tam już dawno kupiłem, no 3 lata chyba go mam wolne, więc... To musisz tak jak ja ci napisał na nas tego sponsora. Tak. Nie no, akurat ta płyta nie była droga i ta, którą kupuję też Aha. nie będzie. Albo tyle samo, albo trochę tylko drożej, więc tak około 200 stówek, nie jest za dużo, nie jest dużo. Jak na płytę główną. Wow. Tam kurde jeżdża po tych rantach. Jestem ciekawy. No, tego. Ej, Trzymaj się Dodek, trzymaj się. jaką kurczę ja bym mógł mieć? Co, Dony uciekło? O, trzymaj się Dony, przyjdź zaś. Już Przemek, tak? Czy Radziu? Ja mówię Przemek. A, no. A Radziu jest na imprezie, czy Easy zaś śpi? hejtujecie 5 złotych. Nie, Easy! no widzę z tego co widzę jest. Dzięki. Jak ty wymyśliłeś tą na... Odo hejtuję cię za 5 Ty zł. Ale na wymyśliłeś tą streamie się nazwę. nie pojawiło, halo. Danek. Zaczęły cię hejtować, halo. Gdzie to? Ja nie widzę. Czekaj, gdzie to zaraz się powinno pojawiło. się pojawić. Anek, No, ja chcę to wiedzieć. O fuck. Jak już mam się reklamować, to wolę tak u ciebie. Aha, jak ty Ale wymyśliłeś teraz tą nazwę? Że co? Że ja nie wiem, ja tak tylko się spytałem. Nie, ja mówię u Nanka. No, Jak no. wymyślił tą nazwę, ciupiemy po no naszemu. bo słuchaj, nazwa się Po wzięła z... prostu, no bo po śląsku No. ciepiemy, gramy, no. Ciepiemy, to gramy. Naszemu, czyli po śląsku, no. No, tak było. Nie widzę tej Ale- dotacji, co Jak jest? musiała być? Ja widziałem. Była? No to ja jestem chyba ślepy. No. Ja muszę sobie cofnąć, kurde. Czekaj, ona powinna się pojawić, jak auto wypadło. Ale była. Tak, było. Słyszałek, dźwięk był, wszystko było. Także bardzo...
testuję, zaraz zobaczę. Bardzo dziękuję. Jestem wdzięczny. I Spoko. teraz ci powiem tak. Nie wiem co się stało, ale na 20... No, Quidpol ma i7 7700. Który jest ten 12? Ja to mam i 5, więc jest słabo. Ojoj. No ja mam też i 5. Dobra, trudno. Idę dalej z tym. Ale Ze 3 PC lata mamy. temu kupiłem właśnie. O jest, Mój PC jest, ma już kurde. 4. Waliłem ten jak w Niemczech, tylko że to już w komputer walę. Skąd tu wziąłeś taką A animację? gdzieś tam znalazłem na goglach. Fajno, nie? No, spoko, Dony, dzięki. No, to Nanek, widzisz. W domu pomacham specjalnie Donemu. Pa. Agatek mówił, że ci tego donację zrobi jutro, jak live'a zrobi, nie? Ja? U, A w to nie grubo pisał- powiedzieli. Pisał na czasie. Mogę ci przewilać, napisać pan. Czy tego. Będziesz bogaty na w końcu. Jutro jak będzie live, to wyślę donaty. Gatek 0123. O, fuck. Napisałem. To jutro musi live zrobić. Może wpadnie. No, teraz już trzeba zrobić. No to jak już ten, to muszę zrobić, no to macie rację. Tak. Wow. Kurde, ach te zakręty. Zaś jest inna nawierzchnia, zaś kurde, auto nie ma dopracowane. No. Ej, Ty jakie masz ja koła wczoraj- pod drift, czy pod na asfalt? Tam jest na shooter, Ustawione. na shooter jest chyba auto ustawione, wiesz? A tu jest trochę asfaltu O, i już kurde. Wiecie, bo mnie wywaliło. Halo? jest Nanek dostępny? Siema. No halo, siema, Słyszycie mnie siema. normalnie, ja? A Wszystko? co tam? Co Kabel cię ci wywaliło? przycięli, czy co? Jest. Wywaliło ci stream, wywaliło i No, ciebie ale już wywaliło z chyba imprezy. już jest, co? Jesteś. Tak, O, jest Kurde, bo stream. widzisz. Nie wiem, coś mi skoczyło i Coś ci dupło. coś dupło, no. Ej, ojciec ci odłączył na sekundę internet. Szydek, nie będziesz grał. No nie będzie donacji. Nie będzie donacji. Co to za donacji? Nie ma takiej Chyć donacji. chuj roboty. Ej, a dawaj, sprzedaj mi ten swój sposób, jak ty zrobiłeś tak, że nie ma obramowań na kamerce. A widzisz, to musisz... To jest kluczowanie koloru i tyle. Ale to musisz mieć jednolite tło za sobą. Ja mam akurat pomarańczowe i jest to bardzo niedobrze. Tylko masz słabe oświetlenie nawet. No już się ratuje, tu rozumiesz lampką. Może się poprawiać. No to wiesz, to musi być takie mocne. Najlepiej takie dwa mocne światła, które biją. No mam taki halogen, rozumiesz, roboczy 500 W. Jak się wkurza, to go podłącza. A to też, żeby nie było to, nie? Żeby zależy też od kamerki, jaką masz, jak masz słabe to światło. Czasami nawet jak masz słabą kamerkę, to zamiast dwóch normalnie, trzy światła. Nie no, kamerka jest... Słabo, nie?
Taką w miarę, no. No, Laptopowa? Nie, nie. Nie taka 720p, No, no, no. ale no nie wiem, no zależy jaka jakościowo, masz nie? Logitech, Może być tak? 720p, ale jakość chodzi, nie? W sensie Ty takie, masz, no... Ej, ty masz Logitecha, tą... Nie. Ja mam Creative'a. Nie ma jakoś, on ma Tracera. Nie Creative'a? Creative. Ja, HDS. ja mam z Logitecha. Ja mam też 720p. Czekajcie, 7 miejsce, Już dawno kuźwa. kupiłem. Ranking online? O fuck. Ja zobaczę. Chcesz może sobie pooglądać coś? W ogóle ten chroma key i te kluczowanie kolorów w tym OBS jest prostsze niż w zwykłym ustawianie, bo ten... Tak samo z utrzymianiem w tym OBS-ie, bo od razu praktycznie masz utrzymione, jak podłączony jest mikrofon, to w OBS-ie tym studiu no. jest utrzymione praktycznie No jest. mikrofon, a w OBS-ie musiałeś samemu się utrzymać, No. wszystko musiałeś się manualnie ustawić. No tak to jest. Ale cóż. Ale chyba wolę, kurde, ja czasami nie wiem, odpalę kiedy tego OBS-a normalnego, tego podstawowego. Ale go już nie ma. Ja Już go odpalę na podobno. nim streama, zobaczymy, jak Podobno już jest ten. Nie działa, jest wyłączone w ogóle. Nie no, chyba powinno działać. Znaczy, nie, on już od dawna nie ma ogólnie wsparcia, ale powinien działać, no. No troszkę to nie wiem czy testować akurat w to. Znaczy nie, no jak tam jest, znaczy no ma mniej funkcji, ale może nie wiem, będzie stabilnie działać niż ten, bo ten tu różnie jest. No. Czekaj, shooter. Chociaż pamiętam, było ciężko, jak w 2015 roku zacząłem streamować i jeszcze nie miałem żadnej nagrywarki i wszystko z Aha, kompa no. szło, więc musiałem grę chyba jak grałem na PC, to na najniższych ustawieniach ustawić. Najniższych No. tych, nie? Tak Ja normalnie na widzisz, że wysokich grałem. ja nie mam Strasznie ja nie mam ciało. żadnej możliwości, żeby kuźwa zagrać na kompie, nie? Znaczy na tym laptopie. To No tak, w ogóle by się opie klatki tak sypały, że. No to laptop jest, wiadomo, że laptop, jakbyś kupił za tą samą cenę, nie wiem, kompa stacjonarnego. No teraz to lepiej rozumiesz, by- mam ustawione na Laptop to najniższych ten. Znaczy na HD. Nie Full HD, no na HD mam ustawione, no i tak mam średni czas renderowania klatki 2 milisekundy, nie? Hmm. Wiesz co najlepiej, z czego można ściągnąć? Bitrate obrazu. No. Jak ty masz? A no nie wiem tam dokładnie, chyba nie mus. Wcześniej miałeś chyba 8000, nie? No, ale tam potem wyskakiwały błędy, że za dużo to było. Dla wstępnego połączenia to ja oglądałem No. tego ziemniaka. No. Ziemię. Ale to też zależy, bo jak masz za dużo, to potem ci będzie na przykład jak mam na 3 platformach te streamy, to ci będzie tam wywalać to, nie? Znaczy, bo ogólnie każdy ma swój serwer, każdy serwer, czy Twitch, czy Hitbox ma swoje No. ograniczenia, ale to nie przeszkadza, może większy streamować. To ja mówię tak. Ja sobie ustawiłem Steam na przykład na 3000, bitrate. No ja ci powiem, że ja bym mógł więcej ustawić, nawet do 20, nie? I no, Ale to Dużo jest... ma. i no, Do 20 tysięcy? że ja mam kurwa pół giga, rozumiesz, internet. Niepotrzebnie jak streamujesz 1000, jakbyś, nie wiem, w 4K streamował, to może i wtedy tak, ale jak przy takiej rozdzielczości to jest niepotrzebne. Nie będzie to widać, nie za dużo, za bardzo. Może troszeczkę, ale to nie będzie. Lepiej streamować, Ale- jak streamujesz. Tu nie chodzi o internet, chodzi o przepustowość tych serwerów, nie? No. No. Sprzęt ci też nie wydołał. Znaczy internet by opie wydołał, no i no tu jest właśnie też problem No ale z sprzęt. tym sprzętem. Nie wiem, może akurat się jakiś dobry gościu znajdzie. Sponsor. No, akurat go będzie mu leżało tam te 10 tysięcy czy tam 20 tysięcy tych dolarów i wolnie mi ten. To się najwyżej z wami podziela, jak mi zostanie. Chodzi o podzielenie. To Motara 2K zaproś, tego bogacza, tego co wysyła Ja? kasę. To nie wiem, po 50 tysięcy, kurwa. O, wysyła. takiego i znaleźć. No nie, bo
Tam paszy, dla paszy wysłał. Dla Fraponiksa chyba tam wysłał. Nie wiem gdzie go znaleźć, no podobno bogaty jest. To. Podobno w Dubaju mieszka. Stać go. To tam oleje na mnie. A może mu się akurat Akurat ten Wórca spodobał jak grom i ten. No ale do Polaków też, na przykład Rafonicy z No, no, no. Polakiem. I patrzę, że też w sumie jest Polakiem, ale po angielsku. To No, no. tak, że powie ci, hey, hey, guy, are you wanna play me CS, bo w CS-a gra, nie? Bo jest, ten, i tam wiem, płacić ci kurwa 4K dolarów i tyle. Ja pogram z tobą jutro, powiem, że ty nie olejesz. Nie no, tak nie będę się zachowywał, nie? Nie no, żart. Można byś pograł w CS, a to byś musiał na No komputerze. kurde, sprzedałbym się, no trudno. No na konsoli też można kupić Za, PS3, słuchaj, za pograć na 4K PS3. to bych się sprzedał, no. Na PS3 też jest. Sprzedałbyś? No łatwy jesteś. Co? Znaczy nie no, Może łatwy jesteś. Pando? Się sprzedał. A noż to za więcej? ja bym ci pożyczył konto z O. CS-em na nek i byś pograł. Na kompy spokojnie, bo CS nie ma Kurde, dużych wymaгаń pieruńskie. Ja pierdzielę. Dobra, ja zaraz No przyjdę. spoko. tego. Na nek zmienia kontent, będzie w CS grał na streamie. Ja tam nie. Ja jeszcze znaczy gram ogólnie w CS-a. Ale na streamach Czemu? gram. No zagraj na... Kilka matchmakingów zagrałem. Może rozumiesz, z tych 200 subskrypcji będzie, rozumiesz, 2000. To wtedy z tobą tam pogodą, to tam U mnie? zrobisz mi rajda na mój kanał, może tam coś z tego Tak. będzie. No, ja będę miał 2000, a 2 osoby na streamie ten dzień. Tak będzie, wiesz. Zaprosiłem cię tam do tej grupy, nie? Jakich, No to- jakich? Nie, ja tam nie wchodzę do żadnej grupy. Nie? Ty tam indywidualnie, tak? YouTuberzy. Nie, no też wiadomo, trzeba jakoś tam poznajdywać stronę, ale ja wiedziałem ty Nanek, jak się reklamujesz linki do swojego kanału w komentarzach. Nie polecam to sobie wiesz, takiego, bo mogło cię No zbanować wiem, ale tam... za taki spam. Że patrzy, kurde, szalony. Co, a oni, przepraszam, No. ja bym się odwołał od tego. Oni na przykład na moim Facebooku, jak chcesz sobie Facebooka pooglądać, a oni mi spamują, rozumiesz, reklamami. No to w tych reklamach, rozumiesz, Tak. spanuję moim kanałem. A co? No powiedz mi, Ale tak to jest. no wiem, no. Nie, można w lepszy na przykład, nie wiem, sposób nagrywać jakąś grę i jest premiera. No to właśnie można teraz na jest- przykład, tak jak Kaptan podobnie robi, nie? Ciul! Już Na 30 przykład sekund Kaptan straty. YouTuber tam, nie wiem, 100 000 subskrypcji, on tam zawsze się reklamuje, ja też się reklamowałem na różne strony, to bo nie będę stracał tajemnicą YouTube'a, hehehe. Nie no, ale mówiąc Kaptan tak się reklamował po prostu, że jest jakaś premiera gry i ktoś tam, nie wiem, na gry online jest po prostu dana gra właśnie, na przykład, nie wiem, był No. serwer i tam są komentarze do komentowania i na przykład w tych komentarzach, a zapraszam coś tam na serię z Obserwera i on robi takie zawsze, że jakby, nie wiem, żeby więcej zachęcić ludzi do oglądania, ale po prostu w sumie jakby wydać jakąś kopię, No. tak, na przykład nagrywa nową grę na premierę i kupuje drugą kopię do rozdania Aha. ludziom, nie? I właśnie tak napisał No, w komentarzu, to o, widzisz. zapraszam ten do wygrania gierka, nie? I ludzie wchodzą, zachęcają do wygrania. Też fajna I opcja. patrzą, o fajnie gada, no ale Kaptan ma fajnie, niektórzy mówią, że jest nudny, mówią, że fajnie ma humory, spoko. Ma fajny montaż naprawdę, jak on naprawdę był na początku laikiem, a tak się nauczył tak montować, to masakra. No. No też oczywiście się montowałem, dużo się nauczyłem. No, ja na razie, wiesz, Przez całe może ja by się YouTube'a. szybko wszystkiego nauczył, no ale nie mam sprzętu do tego, wiesz. Jak ja mam iść na przykład No, obciąć film w jakimś tam momencie, tam nie wiem, minuta i iść, rozumiesz, do pracy i przyjść z pracy i dopiero się to obetnie, no to wiesz co. no. Ja to ogólnie muszę, znaczy bo ja
Ja od początku praktycznie na Vegasie montowałem. Kiedyś jak w 2012 roku zaczynałem, to była to Camtasia Studio. I potem przesiadłem się na Vegasa, to zdecydowanie lepiej się przyzwyczaiłem i z tego na Hitfilma się przyzwyczaić, przerzucić ciężko było. Dalej nie jestem do niego przyzwyczajony, wolę Vegasa. No i zdecydowanie mogę wiele pokazać na tym Vegasie. Jeżeli chodzi o montaż, nie Tak. jest na tym Hitfilmie. Kurde, To pierońsko. miało strasznie. 50 sekund. Zaś w widzów, że wjechał. Ja, mamka zagaduje i kurde, ja nie mówię. Tak było. No dobra, za te 5 zł to ci wybaczę. Ale następnych to już się nie wybaczy, już kolejne epizody. I teraz 10, nie? Niech stawka rośnie, kurde. Ale hamulec. No ale od razu reaguj przy zakręcie, od razu hamuj. Szybka reakcja. Ja pier... Dobra, trzymaj się, masakra, ja powiem za namkę, nie wiem czy jeszcze nie masakra jest, trzymaj się. Co ma... A ja tylko Premiere Pro narko. No jak kogoś stać na licencję, no to spoko, ja też, żebym miał Premiere, żeby mnie było stać na licencję, ponad 2-3 tysiące wydać, no to spoko. No. Też na Photoshopa, żebym miał na licencję, to oczywiście, kurde, to bym sobie kupił. No ja ci powiem... No dobre są programy, jest dużo materiałów, poradników, jeżeli chodzi o tego. W Vegasie jest trudniej. Ja widziałem, jakie są w Premiere Pro efekty, że po prostu coś tam ustawiasz, narzucasz i tyle, a w Vegasie trzeba wszystko manualnie ustawiać, tak jak podobnie właśnie w OBS-ie, a pomiędzy OBS-em ale się rozkładałem. No ale spoko, mów, bo ja cię słucham, a to wiesz, tego co żech nie dosłyszał No, i ten to zawsze sobie mogę otworzyć, by da więcej wiedział, nie? Ale tak to jest tam. Ja też moich widzów dużo mówię, a Premiere Pro, Photoshop, to ja też mógłbym się popisać. Ale powiem ci... Ale to wiadomo, oni też nie kupują tych, oni nie mają tych licencji, też żebym takie miał podejście, to też bym... Ale ten Adobe to jest też do wideo, do obróbki, czy tylko do zdjęć? Premiere Pro jest tak, jest Adobe After Effects, można obrabiać wideo, ale to jest bardziej do takich może animacji, do tworzenia. Premiere Pro jest do obrabiania filmów, nie? Innych takich. Nawet są takie filmy, które nie wiem, w kinach są, nie? Którzy po prostu ludzie obrabiają tym programem. Normalne takie filmy kinowe, które są takie nawet sławne, nie? Filmy. Więc spoko. Adobe to masz też ma. A ile taka licencja kosztuje na to? Gdzie? No dużo Dziadostwo. Nie wiem teraz ile, ja wcześniej sprawdzałem 2-3 koła, teraz ile? Ja pierdzielę. No niestety no. Vegas trochę taniej kosztuje. Widzisz? Jest trochę tańszy. Ja na razie bym tylko może chciał ten monitor, bo na tym telewizorze to też troszeczkę tak... To jest, nie wiem, Premiere Elements, ale to Elements to nie to... Dobra, cyfrowa licencja Adobe Premiere Pro C6, CS6, to chyba nowsza jest. Może będzie nowsza, 3600. Ja pierdzielę. I skąd kurwa, brać te pieniądze? Nie, ale wiesz co ci powiem? Ja jak wszedłem do ciebie na streama, nie? To byłem normalnie, no jeden kraki masz, no makabra, wiesz? Taki już byłem wkurzony i w ogóle, ale ci powiem, jak żeście wszyscy wpadli, tak my sobie pogadali i w ogóle, to się zaraz się humor poprawia. Adobe to Adobe. No. Moim zdaniem, ja nie wiem, ja oczywiście miałem Adobe i po prostu korzystałem z Adobe i porównując do Vegasa po prostu nie mogłem się ogarnąć, ale to jest kwestia przyzwyczajenia jest, ale naprawdę... Wiesz co, ja ci powiem tak, nie? Ja na przykład, jak mi się nudziło, a miałem kiedyś... komputer miał tylko jeden taki do internetu, nie? 6 giga dysk twardy, stary taki komputer. To mojego żech po prostu skasował, bo mnie wkurzył, bo mi się na grze zaciął. Troszkę wyżyłem się na nim za wszystkie lata, wszystkie rozumiesz blue screeny, no nie było co zbierać z niego.
I potem, że chcę załatwić... To ja się boję, jak cię spotkam. Nie, no, nie, to nie, ty, spoko. kurde, Jak mnie nie wybije, to jest spokojny, nie? Potem rozumiesz, był czas, że przez 2 miesiące nie miałem kompa, nie? No kurde, no nie wiedział, jak co ze sobą mam zrobić. No i no potem tak, właśnie... Quick Paul, proszę nie... No, Potem, że się tak jakoś, nie wiem jak się to stało, ale nabyłem stary taki komputer, rozumiesz, ze starym dyskiem. Tam na grałech, chyba był Windows XP. No i tak se gry tam w ogóle nie chodziły i no jedynie do internetu. No i jak mi się nudziło, zacząłem się bawić, rozumiesz, w pańcie. Także się w tym pańcie bawił, że normalnie kiedyś tak, no. cały dom 3D-żek se poskładał, nie? Wszystkie pokoje, rozumiesz? Tak wiadomo. Ale pań to jest wiadomo, ograniczony. Ale podobno. No ale wiesz. A proszę mi Quick Paul nie szerzyć tu piractwa na czacie. Co? Bo ja, Co on kurwa, robi? Nie, w sumie, no dobra, ty też masz moda, to ja się nie mogę porządzić. A co on tam kurde, no nie mogę poczytać, muszę... Nie, no bo on pisze, że o, jeden kraki masz, nie, że Premiere Pro, no ale wiadomo, no jakieś też piraci dużo. No nie powiem, no miałem dużo tych pirackich, to się piraciło. No kiedyś- ale kiedyś to no, było przecież modne, wiesz. No, się człowiek dorasta, się dojrzewa, a jak ktoś jest takim chłopcem, nie wiem, z podwórka jeszcze, no to może się piracić, no powiem A, tak. fuck. Jeszcze, że kogoś tam trafił, no szlak mnie trafił. Więc ja na początku się bawiłem, to lipa, ale... Dobra, teraz mam chwilę poczytać, co wy tam Kurde. piszecie na tym. No właśnie, ja czytam twój czat, przyjmuję twój stream, że nie będę tego czytał. Nie no, nic się nie dzieje, jest w porządku. Czekaj, masakra... Jestem nie do ruszenia. Spokojnie, Quick Paul. Masakra już poszedł, no on mówi, że ten Premiere Pro. Każdy kurde korzysta z Premiere Pro. Kurde, jak ktoś mi ma chęć dotację wysłać w wysokości 3000 zł, to oczywiście ja też będę taki. Oczywiście razem tak 7000, bo jeszcze Photoshop, nie? By się przydał. No, To wtedy każdy, kurde, można grafikę robić. no to i z tak wymiałką w ogóle na jak Photoshopa, to już takie tak graficzki planuję bym robił. te 7000 rzucić, to tak bym mógł... No, to... Taką troszeczkę większą sumę dorzucić, te 20 000 złotych albo euro, zależy. Mnie się tam nie obraża. Tylko euro, to w euro Nie, oczywiście. no ja się nie jak obrażam, jak już będzie coś, miał dolary, to może w dolarach, to tam wiesz, to tam nic No, w dolarach. takiego, nie? Bo... Który jest kurs większy? Dolar Nie, czy nawet euro? bych na to nie patrzył, tylko chodzi Nie, o to, że po prostu A, by mi umożliwił... Tak. Więcej niż złoty, nie? No, ale umożliwiłby mi po prostu, jakby mi zasponsorował te 2 programy, to by mi umożliwił praca na tych programach, bo mój aktualny laptop by tego nie wytrzymał. Tak przy okazji. No, bo jeszcze kompa, nie? Żeby No, na kompa. Każdy korzysta, nikt nie kupił, no jasne. No, wiele youtuberów oczywiście też nie kupuje. To są, których stać na to i też... Nie wiem, znam O! w sumie takiego... O, ten z Quick Paul którym fajnie ja napisał w prowadziłem Bitcoinach. live'a, z którym ma... To by było super. A, w No, Bitcoinach, to by było tak, super, no. opie, 20 000. Quick Paul mówi, że stawia. Stawio? No. Oko, ja się nie obraża. Nie, może wiadomo, kiedyś tam miałem Premiere Pro kupię i wiadomo Photoshopa, ale to nie tak od razu też. Czekaj. O, co tam jeszcze w kalendarzu mamy? Raz, dwa. Kurde, jutro wolne jest. Kto wolny, ten wolny, No nie? ja Danek? akurat niestety muszę iść do pracy. A już po północy, kurde.
Aha, Quickfall, dziękuję za motywację, że mam tam na kanale byle co. Dziękuję. To jest bardzo motywujące do mnie. Ale ja ci powiem, Ach ty Quickball. A nie znasz nie, się Quickfall to by mógł być prawdziwym... I czekaj, a Quickball jakie materiały? Dobra, ja patrzę twój Quickball. Dobra, no patrzę na twój materiał. Pokaż te swoje... O, fajny montaż. Dobra, bierę montaż. Zobaczmy ten montaż, super. O, ja cię kręcę. Nie, ale chciałem powiedzieć, że... Piękny, no po prostu profesjonalista, nie? Nie no, spoko, ale no wiesz, no. Znaczy to jest tak Quickball, że to nie musi pokazywać to na kanale, może sobie po prostu robić coś fajnego, coś użytecznego, co naprawdę jest super, poza kanałem, tak? Sobie może też pokazać, a potem jak już będzie w tym naprawdę dobry, może pokazać to też na kanale. No. Może coś zrobić poza grami, to tylko, że ma takie coś na kanale, może jak mu wyjdzie, no to coś innego będzie robił, no to nie jest tak. Też tak może być. Ja też mam materiały poza grami takie, które mają dużo montażu i dużo na nim się spędzało czasu, ponad kilka dni na przykład. Dużo montowania było i różne takie, to nie jest tak, no. Nie wiem, czy to było w moją stronę, punch do mnie, ale jeżeli punch do mnie, to niestety. To nie trafiony punch. To nie ten content, niestety, nie trafił. Nie, oczywiście no offense, żeby nie było, nie? Bo zaraz będzie. No offense, Quickball, pamiętaj. Zaraz się ktoś obrazi i tyle będzie. Nie, chyba nie będzie tak źle. To by się mógł na ciebie obrać. Wyżej Quickball po głowie daj i tyle, nie? No. Albo cię z tego wyrzuci. Co nazywa? Albo mnie zhejtuje. No. Zhejtuje w donacjach, na streamie. Ale Quickball, ja tego nie robię dla jaj, ja to robię do swojej satysfakcji. Nie wiem, to chyba nie punch do mnie w takim razie. Ja dla jaj nie robię, no ja też dużo. Czekaj, spróbuję tu wyzwanie zrobić i... Czemu nie dla jaj? To w sumie nie jest tak, bo niektórzy robią dla jaj, też robią jakieś tam, nie wiem, bekowe, śmieszne, jakieś fany momenty dla kogoś, na przykład w Premiere Pro i lubi to robić, jest tym dobrym, też takie dla jaj, różne rzeczy, nie? Jakieś fajne momenty skrycone. Na przykład jakby Nanek zaczął robić fany moment dla Lemiego i co? Zmontował jakieś fajne, śmieszne urywki z live'ów czy coś. To jest dobre, no. Ej, tu kurde nie ma... Kurde, Quickball, nie denerwuj mnie. Ej, tu miała być w tych... Tego Vegas starczy. Ale przepraszam bardzo, co ty chcesz do Vegasa? Porównywalnie do Premiere Pro, Vegas jest praktycznie na równi. Co ty chcesz? Vegas jest naprawdę dobrym programem i trzeba się naprawdę w porównaniu do Premiere Pro naprawdę trzeba się postarać, żeby coś zmontować w nim. Tak naprawdę. Dużo jest pracy przy nim i dużo trzeba się namyśleć i mało jest poradników do niego przede wszystkim. Ja dużo ogarnąłem sam z poradników, więc to nie jest tak. A dobra, trudno. Jak kogoś stać, Quickball to kupi. Uwierz mi Quickball. Z doświadczenia wiem, że jak kogoś stać, to kupi. Są takie osoby, które na YouTubie mało robią, większość to jest let's playów, mało tam montażu, a mają, bo ich stać po prostu. No. Ale oczywiście to nie jest tak, że tylko bez montażu. Oczywiście jak już później, jak cały czas nie przez jakiś czas let's playa na przykład chcą postanowić jakiś materiał, vlog fajny zrobić, który zmontują fajnie, śmiesznie i tyle. A dobra, bo się pokłócimy. Nie pokłócicie się, bo zaraz uspokoja. No ale o to chodzi, no. Ale ja ci powiem, są obrazy tacy kupują, ludzie, że ale- wiesz, że kuźwa kupują, bo ich stać, nie? Niekoniecznie, Tam na krakach. niekoniecznie, że im to jest aż tak potrzebne, nie? I on narzekał, że tamtym autem, kurde, szarpie. No właśnie, a co do, jeżeli ktoś by powiedział, jeżeli chodzi o takie filmy jak Blowka, takie śmieszkowe, takie ten, ale sobie nie wyobrażacie, ile to jest pracy przy takim No materiale. na pewno.
To jest naprawdę dużo pracy, no. Niby tak śmieszkowe, kiedyś nazywali to rack content, ale z racji tego, taki rack content trochę popola, coś takiego, ale z racji tego, że są takie osoby, jakie są teraz na YouTubie, no to już teraz się przerzucili i dali sobie spokój dla tych innych. Pamiętam, że na moim filmie jeszcze, jak nie było tych różnych patologii, różnych na YouTubie, to pamiętam, że na mnie widzieli, że jak nagrywam vloga, to mówili, że o, przynajmniej dobrze mówisz, a nie, kurde, zaczeszasz tą grzyweczkę i głupoty gadasz i pajacujesz, nie pajacujesz przynajmniej przed kamerą. Coś takiego, jak ktoś do mnie mówił. To chyba z Jarocha, Tak? to na Jarocha pisałem, że no. Z tego czasu tam się dogadywałem z Zipem. No to widzisz. To byś to przestał. Z Rokiem się nie dogadałem później. Nie? No to właśnie może... Znaczy ciężko się dogadać, bo tam kiedyś to jeszcze z Rokiem dało się dogadać, jeżeli, bo on teraz ma swojego, oczywiście tam swoich ludzi do e-maili, No. jak ktoś napisze do niego, a jego ludzie odpowiadają. Kiedyś on odpowiadał, ale dużo się pojawiało. Jeżeli on po prostu, jeżeli jest po prostu dobrze gada i postanowi tak, że powie, o dobra, to chcesz porozmawiać z Rokiem, dobra, masz. Dam ci do kontakt i Rok się odezwie i no. będzie gadać. Ci co mają oryginały to Vegas, nie, też mają piraty z Vegas, nie, różnie to jest, ale on ma tyle hajsu, że mu się z lupie przywraca. Że to z rok? Tyle hajsu, no. Powiem tak, z reklam w tych czasach przynajmniej na YouTube kurde, tyle hajsu, no to nie za bardzo, ale są różne deale, tak? Wow, ale że go wyratował. Zależy oczywiście też jakie masz partnerstwo, jak na przykład masz kurde partnerstwo same YouTube'owe, no to jeszcze mniej zarabiasz. A ty jakie masz Chyba, easy że masz partnerstwo? wyświetlenia ja mam YouTube'owe. Chyba, że zarabiasz 600 na przykład, nie wiem, na jeden film i wrzucasz 4 tygodniowo i 600 wyświetleń, 600 tysięcy wyświetleń w jednym filmie, no to oczywiście tak, nie wiem, 4, no to 8, to 16 filmów miesięcznie, no to 600 wyświetlenia, tak nie wiem ile CPM teraz jest, to różnie zależy, nie? Ile CPM jest. A Blowek nie robi, a Blowek teraz jeszcze więcej, on jest na topie bardziej. Dobra, nie gadamy. Przecież będzie mówił, o, ale znawca w siebie, Wow, ale... Ja pierdzielę, ale że za ten... Nanek Drift. Ja zawsze... Tokyo Drift. O, cię kręcę, ale że kto zmaścił. O, 1000 punktów, że za coś zdobył. Ale miejsce nie wiem. Nie miał jak czas. Mam nadzieję, że Quickpol lepiej się znasz ten na Call of Duty niż na tym, na montowaniu. Bo to z tego co słyszałem to chyba lepiej. No, hopie, mu tam rozumiesz Call of Duty, czy rozumiesz BF1, mu to tam idzie, hopie, on w domu siedzi, niż włączy gra, to on hopie taktyki wszystkie tam opanowuje, pisze. T-bagi, kurda, w tym w BF-ie, kurda, No, T-bagi. tam to opanowane, kuźwa. On dostał od partnera, no nie sądzę, wiesz, partner nie daje takich, znaczy on zapewnia sprzęt oczywiście, są takie partnery, które zapewniają sprzęt oczywiście na wypożyczenie, są takie firmy oczywiście, nie wiem, Aurora, nie pamiętam czy tak to się nazywało, wypożycza te sprzęty, ale to musisz oddać też, mimo wszystko, musisz to zapłacić, więc tak naprawdę oni mu wypożyczyli i on potem pewnie oddał, jeżeli tak było. I tak naprawdę, jeżeli im to oddał, pieniądze za to, no to tak naprawdę już jest jego. No taka prawda, no. To Przemek, Jeżeli Przemek, za to to zapłacił. ty co, też streamujesz? Nie idziesz spać? To też było ta gra. Co? Ja A ty dalej używasz tego mikrofonu? Nie, Przemo. Bo kupił sobie nowy mikrofon, a ostatnio tam jakiś filmik oglądałem i strasznie cicho go było słychać. A tam Quickpol, kurde. Weekend wolny do niedzieli do 22. Skończ pan Quickpol, skończ pan, kurde. Bo nie wyczynię.
Kurde, i się chycili we dwóch na moim streamie. Dobrze, że zaraz go kończę. To już będzie koniec kłótni. Już jak tam kurna montował kilka filmów i A co, tyle. nie? idzie No spać? chłopie, musiało o 3:50 stanąć, co ty myślisz? No, A gdzie ty niestety. do roboty No, idziesz? co ty myślisz? Myślisz, że co? Z tych donacji to ja za ten prąd zapłacę? No, ja też to muszę na tylko Nie, żartuję, spoko. No, ja Nie też źle, nie. ale kurde, muszę sobie nazbierać na ten monitor, bo za chwilę da ślepy przy tym telewizorze. No, Mu się pozabija. No, trzeba to gasić. dobra. Nie, no bo kurde, jak głupoty gadasz, to co poradzisz, nie? Teraz mu pocisk. O, Ale pucisno, nie? To nie był nawet Pucisno, pocisk, to jo, jo. po prostu prawda. tak jakbyś powiedział swojej kobiecie, że jak się pyta, czy jest grubo, bo do sukienki nie umie wleźć, to jej powiesz, że To nawet nic nie mów, To- nawet to- nie wiem, czy słuchaj, ani, easy- że jest easy, gruba, to ani, ci- że jest chuda, ale to ci nic powiem, nie że mów. to tak teraz żeś powiedział, to ci tak porównam, że No ale to nie jest kobieta, No, ale to ci chyba, powiem, że że- jest, że się obrazi, to no. powiem ci, żeś to tak teraz... Teraz to ty po Quick Pole pojechałeś. na Nie, tak. nie pojechałem po nim, ja po prostu mówię, że go to tak troszeczkę... Dobra, już się nie zagłębię, już że późno go... Nie, no to no offense, to nie obrazy, no tylko mówię jak jest, No. no. Jeżeli ma dystans, no to chłopak się nie obrazi, nie? Nie, no No żarty, Słuchaj, no. dobra, dobra, w Żarty. porządku. Ten Easy kupisz tego BF-a i się tam na 1 na 1 się tam ustawicie, Tak, ktoś na któryś, no. Kurde, zegara No. nie? Jeden do jednego. się tam ktoś się ten ustawicie. I... Nie na EBF-a, nie. No może kiedyś kupię, nie. A powiedz mi, czemuś tego Battlefronta nie kupił? Ja tam wolę w realu w BF-a się pobawić, jak chcesz Quick Pole. Nie no, żartuję. Słyszysz Easy, czemuś nie kupił tego Co? No. Battlefront? BF-a? Czy Battlefronta? Battlefronta. Nie kupiłem, wiesz, bo nie zdążyłem już tak sobie Kurde. myślałem, a nie wiem czy kupić, bo jeszcze nie Widzisz, zdążyłem, mogli- mam już promocję chyba w czerwcu. Mogliśmy O, easy kupuj belt, nie. no, mogłeś kupić i kurde by my... Ja Kurczę. mogę BF Real Life kupić, wtedy będzie. To będzie BF Real Life. To będzie konfrontacja, kurde. A. Ja wam powiem, ja zaś przez was nie będę... Mógł usnąć, nie będziesz mógł Nie, usnąć? to tam pół biedy. O to będziesz tego grał. Nanek, co Nie, tam? nie będę, już że... Co? spanie. Co to? Spanie jest dla słabych, kurde. W kopalni się wyśpisz. W kopalni się nie śpi i no się patrzy, żeby coś ci na łeb nie spadło. No nie, tak poważnie to wczoraj już jak też przeciągnął nią jak spać, dzisiaj da się przespać. No, to już powinieneś dawno w sumie tak zostać. A, Ja wiem, to też nie jest dobre, jak miał na przykład, nie wiem, no 5 do roboty, a chodziłem mu pierwszy spać 4 godziny spania. no to masakra. jest, I jeszcze kurna na 2 zmiany, 16 godzin no roboty. to jest przerąbane, wiesz, Kurde, no ale no masakra. cóż zrobię. No. Pierwszy, Potem jak walnąłem się do łóżka. słyszysz, to- pierwszy raz miał jak telewidzów, nie? Bo na YouTubie miał jak 7, na starym Hitboxie miał jak 1, na Twitchu 1, no to no, nie mogłem wyjść, jeszcze się rozmowa toczyła. No ja mam jednego widza i nawet siemanie nie napiszę. Ja też mam jednego, siebie. No. Wiernego i to kurde, A najlepszego. kuźwa, ja mam, rozumiesz, taki... Sam swój stream oglądam, No. kurde. Ja też mam takiego widza. A potem mi ogląda i mówi, ale nudny ten live. No. No jak Tak, widz sam- nie No. zagada, tak? No to jak ma być ciekawy live, tak? No. Za rok ile to kurna zer? Miliard? Subów? Nie, 10 milionów, nie wiem, w sumie, nie chcę mi się liczyć. Ona jak się rozrasta, no to youtuber już, kurde, ja się wstydzę. A, przy- ty się No. przy mnie wstydzisz? 200 subskrypcji. To ja się przy ciebie wstydzę. Kuźwa, a jak odwalił No to ile tak masz na live? Ty przez co streamujesz? Też przez OBS-a? Opie. On na live, rozumiesz, to ma ten. Ja tak. No, on na live'ach, rozumiesz, to żeby ja do niego napisał, to mu przez Face'a pisze, bo tak opie na czacie się nie przebija. Normalnie tak, pasek leci, choby. To niezłe kłamstwo. to Jakie niezłe kłamstwo? No tak jest.
Jak ty A, kłamca. kłamca. Tak jest. Nie no, że Ej, ty... a możesz mi napiszesz na konsoli twój nazwę kanału? Easy. Mogę ci w easy Tak, poprosić. Game Master. Czekaj, czy ja jeszcze mam ten... Czekaj, czy ja jeszcze tak się... Co? Kanał Lemi nadaje na żywo? Ja To pierdol. Lemi Teraz będzie już, streamował. teraz już my są Co? wszyscy na żywo, ej. Lemi. Wszyscy No polecą kurde, do No to idziemy do Lemiego. Lemigo. Tak. On ledwo przyjechał No. i tak z Patrio, kurde. To Pany, dobry wbijamy stream. wszyscy do Lemigo. Tak, pozdro, No. nie? Lemi, rozumiesz tu, kurde, ten. Pozdro od Nanka, Ja. kurde, wbijamy. Kurna, jest tu link i tyle, dobra, będę moderatorem, ale długi. Za 200 zł wygasę i ten premier, prawda? Finish. Ale czekaj, ja miałem powiedzieć jak się nazywam, Easy, czekaj, Easy, nie. Chyba Easy Player, tak mnie znajdziesz, czekaj. Tak, znajdziesz mnie tak, bo normalnie nie chyba jeszcze. Przez Easy nie. O, wam powiem. No normalnie musisz pisać Easy PLR. O to weź mi napisz na konsoli. Wiadomość. Jesteś To ja na sobie streamie daję. Nanka, to ja ci napiszę No. na tym. O, no jest. Mam. Ej, a ja nie wiem, czy na moim streamie, przepraszam tak bardzo, że się tutaj tak wtrąca dowóz. Czy na, A, to jest twój, czy tak? na moim streamie No. pod dołem nie ma do waszych kanałów linków? Ej, nie ma. Chyba nie ma. Nie wiesz. ma, a miał... A to to ja se to to- poprawia następnym razem, bo miał jak do tyłu, do was. Dobra. To tam spoko. O, Quickpol, kurna, już poszedł do No do a co nabiegu, ty już- myślisz? Już se poszedł. Już nas zostawił. Kurna, wszyscy streamują. Ty masz takie EP? Tak ci pisz, tam masz takie logo? Co, RPG ja? EP, takie logo Nie. kanału? Wleź na mój Nie, kanał i ja on mam jest swoją w ten. Tylko twarz. A bo wiesz co zrób? Easy, ty napisz na... Aha, napisałeś. No, to przemów. Że No. napisałem, to wejdź, że przejdź na kanał No, i kliknij, tyle. rozumiesz, na niego, Easy pisze i kliknij na niego i już tam do niego wleziesz. Aha. Przejdź na kanał, tam ten 3 kropki na No, mnie no, no, i no. masz ten przyjść na kanał. O, jest i syn marnotrawny, jest i Quickpol, kurde. On mi, kurde, nie wiem. Jest mój ojciec, ojcze. O, Ojcze, naucz mnie grać w BF-a. 240 subskrypcji. Ale ci powiem, niby tyle subskrypcji, ale wyświetleniami to tak nie ma szału też, nie? Bo to tak ludzie, wiesz... No to głowa standard coś jest, to nie jest nowe już. Jest to na przykład innych youtuberów, zobacz, nie wiem, milion subskrypcji, a wyświetlenie 100-300 tysięcy. 6, No. No po 7. prostu subskrypcji Widzisz, no jest. co ja ci mam powiedzieć? No po prostu musieliby... Ja nie lubię takich osób, którzy mówią, o Jezus, puste suby, kończę z kanałem i tyle, nie? To takimi po prostu osobami to masakra. Ale nie no, Nie, wiesz co ci nie powiem? z takimi rozmawiać. Musieliby po prostu ten patola robić, nie? Bo widzę, że teraz jest modna patola. Tak, będzie nocne spanie, kurna, rzucanie butelkami No. i ten remont, będziemy remont Tak. robić u O, ciebie. chętnie. Manek, dawaj. No. Ja, Przyjadę do ciebie. no, będziemy ja jeszcze remont. rozumiesz, pozbieram meneli z całej wsi, takich brynoli, co się normalnie czepią. Ale ja, No i co? I w shopie albo w jakimś chlewie wynajmiemy chlew, co nam kury jeszcze będą tam chodzić, internet podciągniemy, szmaty sobie obleczymy i będziemy tak. 1000... No jakbyś Kociołki będą, taki kociołki live'a zrobił, panoramixa. to byś miał No ja, wyświetlenia no, wtedy. opie, taki bajzel zrobimy, rozumiesz? Tak. Załatwimy, Ale- rozumiesz, tak, 2 gości, co się będzie przebierać za policjantów, 2 gości, co się będzie przebierać za strażaków, no, Głupoty lubią ludzie oglądać. Tak. Ja się przybiorę za policjanta, wyciągnę cię, że niby... No, co tu się dzieje? Panie ojcze Quickpol, panie, ale ja nie jestem w ekipie z RYF, więc no, no... nie zaprosiłeś go. Nie, O, no, widzisz, nie ja na wiem, przykład no, niestety też nie teraz mam takiej- pozdrawiam osoba, co jest na Twitchu,
ale widzisz, nie odzywa się. Nie napiszę. Nie napiszę się, ale serdecznie ją Halo, proszę się odzywać. serdecznie ją pozdrawiam. Lemi streamuje. Co się dzieje z tym Lemim? O tej porze zamiast spać. No nie, tu pewnie jest Patrio sam, Lemi pewnie śpi i tyle, nie? A nie, jest tam, jest. Ale 8 osób ogląda. No to No bo już jest późno, nie? trochę więcej niż u ciebie, Danek. Czekaj. No, ci powiem, kurwa, jeszcze 2 ludzi jakby u mnie było, to bych go przebił. A to by było przejebane. No ja mam jednego. No. Ej, ale czujesz to? By my taki ten zrobili, że... No, jak się no... Że w końcu przebiłeś ten... Lemigo. Nie, ja żartuję, co za ten, teraz się wygłupiam, ale... Tak. Nie, wiesz co, mi na tym nie zależy. O, 11 osób, o. No też, no nie wiem, niektórzy mówią, Jezus Maria, nie wiem, że tam, że... No, Tak, jak Też ja nie, bym no, tylko to patrzył było- na tym, że jedna osoba ogląda to co, już nie nagrywam, już zamykam wszystko sprzedaję. Robię to dla zabawy, no. w sensie, na to no nie jakby poradzisz. ktoś powiedział, jakbym, nie wiem, jakbym robił to dla wyświetleń, albo dla, nie wiem, subskrypcji, albo dla pieniędzy i by nie było, no to po prostu zrezygnował, ale jak nie patrzy na to, no, tak nie robię, no. O. Ale dużo youtuberów robi to dla pieniędzy. No i potem się sprzedają, No, rozumiesz? Wiadomo, no, E, niektórzy z samych ja nie filmów lubię- donacji 20 000 No, zarabiają. więc- No, ja nie lubię, jak oni mówią, że oni to robią, bo oni lubią to No. robić, nie? No, albo na przykład, weź na przykład, no, ja tam nie będę mówił, ale Rok zawsze mówi Bartefit, on moja najlepsza gra. O! A kiedy on ostatnio grał w tą Ocenisz grę? kanał? Tak. Jasne. Zaraz... A mój ocenisz? To? Od easy, ty zawsze możesz umie, kurde, 10, nie? No, to zaraz zrozumiesz do... Czekaj, jak ten pan się nazywał? Klon. To żeby go nie urazić, że źle Clone, przepraszam, nie umie tak po angielsku. Coś takiego, nie wiem, chyba. Czekaj, ja tak przejdź nie- na kanał, zaraz go... O panie, ty masz 5000 subskrypcji, panie Clone! Wszystko o bajkach i to jest JetX-a i kurna Galactic Football i Spider-Man Ja i ten, nie pamiętam, jak się pierdzielę. nazywa. Kto na mój czekaj, stream czy to jest ten wszedł? Clone? Jasny No gwint. tak, no. Aha, to widzę jaki content. Spoko. Co się Spoko. stało? W ludzi, kurczę. Ale Ale wiesz co naprawdę. mnie najbardziej wnerwia, nie nawet ta jedna Ja osoba. pierdzielę. Będzie dwie Ej, nawet, to... nie? Ale żeby się odezwały. Ej, ale wiesz co nie? ci powiem? Ale też mało publikuje, niedawno Napisał zaczął. coś. nie Ej, to... wiem. Dużo nie jest na YouTubie i 5000 Ej, to słyszysz, to ja subskrypcji, powinien do nie tego wiem. pana iść i rozumiesz, poprosić, czy on by ocenił mój kanał. No właśnie, Ej. tak, no ja też nieraz tak mam, że wiele osób że więcej ma subskrypcji ode mnie i mówi, ocenisz mój Ej, to kanał? w Coś ogóle takiego, ja no, cię to kręcę, nie? No przecież- to jest zaszczyt. Ale to jest takie, o kurde, no. Zaszczyt, kuźwa. Ja ci powiem, Mamy kucyń goście, a mój kanał jest tylko dla beki, a wideo są w nim tylko pamiątkowe. No, teraz powiedział, ale mi żeś dowalił po czasie Quickball. O, masakra. co ci tam napisał? No to popatrz sobie. Ale ja chcę zobaczyć twój montaż na Quickball, jak tak mówiłeś. Dawaj montaż, Ale kumplu. kurde, co ci powiem, to ten pan, rozumiesz, Klon? Klon? No. Kurde, tak jak on mnie jeszcze słyszy, jeszcze jest na czacie i się nie uciekł, to kurde, fajnie jakby mnie tam Kaś wspomniał o mnie przy swoich filmikach. Jest Ja chyba, też, no, z tego co widzę, to jest chyba. To tak by, Tak się by był wydaje. wdzięczny, jakby tam coś wspomniał. Widzisz? Widzisz, kurde, musimy więcej... Już sława. No teraz to już trochę mamy późno No, jest, ale Tam się musimy, nie dziwię o rozumiesz, tej porze, wiesz, tam. więcej gadać o tych sponsorach, rozumiesz, i o tym, i to tak, widzisz, to dobra energia przychodzi. Jako dobro. Tak. Gadajmy o Tak. pieniądzach, nie? No zaraz przychodzi, nie?
Gnajmy pieniądze. Nanek pieniądze, Money, 5000 money. złotych, 20 000. Money. Nie, no spoko. Tu musisz śnić o pieniądzach też, żeby tak było, wiesz. Ja. Nanek, nie? Ja No. mam pomysł. Ej. Weź swoją podstawę, nie usiądzie, nie gada tutaj, No. nie? Z widzami, z tymi, Ja, nie? posagu. A ty będziesz obok grał. Posagu. Ona tylko pada będzie O, trzymała. posagu. Tak, albo zawsze nie że coś możesz nagrać, nie? Zawsze to jakiś content. No. No, Innego ja bym zadania nagrał. co? Ej, wiesz co kupia? No właśnie. To... FIFA zagrał na dwie Ten, kamerki. wiesz co chyba, kupia? Jak się to nazywa? Wiesz co to jest Szkot? Nie wiecie. Taśma izolacyjna. Nie. Po śląsku się na to go do Szkot. No i ten. Żak. I co, że po ten... No te newralgiczne miejsca po prostu zakleja, nie? I tak będzie siedzieć. Tak, i na zicu No. posadzisz i tyle, nie? No Przykleisz, i potem, kleisz. potem jakby po prostu będzie nieruchomo siedzieć i rozumiesz od 1500 to tam jakoś inna pozycja czy coś i to tak ten, nie? Ale pomyślałem tak. I za 1000 subskrypcji na pozycję. No. Za szału, No. rozumiesz. Kurczę, Aż mi, rozumiesz, stream wywali? To będę miał słabą pozycję. Aż mi, rozumiesz, stream wywali i będę musiał ten, na nowo wszystko robić. To już na przywitanie, jak odpala drugi raz stream, to już będzie 500 000. Ale tematy nocne, nie, Dobra. proszę, nie. Już widzę, że to się takie głupie teksty No. zaczynają i w ogóle trzeba kończyć. Tak, trzeba kończyć. To Weź, wszystkim kurde, muszę życzę kończyć. dobranoc. Że wszyscy do Ja, Lemiego idź, idziemy, wyjdź- to Nanek wyjdźcie dobranoc, do a my idziemy Lemigo. do Lemiego. Pozdrówcie tam Lemigo ode mnie i ten. No w ogóle tam go pozdrówcie, powiedzcie, że czekał na niego, ale idę spać do roboty. Przede wszystkim go pozdrówcie. No, No i co? nie przyszedł. No tam ma swoja robota, wiadomo. I ten. I jak się ten nazywał? No i dziękuję. Dziękuję za dzisiaj. Dziękuję za liczne donacje, No liczne spoko. subskrypcje, lajki, żeście byli, żeście pisali. Wszystko. To nic, dobranoc. Trzymajcie się, cześć. Dobranoc. Jest